Бириистэрэ быйыл аһары үрдээн уолаттарга наһаа улахан эппиэтинэс сүктэриллэн бары олох долгуйа хайыы дьаллара наһаа көстөр. Бириис баттыы булла дии. Көрдүм, суета бэт уотур уже иһдьэ. Хаҥа ыччаттар эмиэ уһуйдаах олох бары харахтарумай сылдьар, онон көрөргө астык баар. Не все, что хотели, но нормально. Нормально. Барыларыгар эдьэбин, ол эрэн оттон хайдах чисто человеческий быйыл Матаналов кыйан балар. Ханнык даҕаны күрэххэ эһиги ылыаххыт суоҕа диэбиппит. Тоя да проблемалаах буолун нар иэрэ көтөбүт. Чабада. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан күндү сахам дьоно, биһи хамаандабытынан Дыгын бастакы уонна иккис күннэригэр бэлэмнэн аай кэллибит уонна биһи Арктик телекомнары кытта быйыл коллабалаан эрэбит. Кинилэр биһиэхэ интернетинэн уонна үлэлиир условиянан хааччыйаллар. Онон кинилэргэ улахан махталбытын билэрэбит. Сурутааччылар эмиэ кинилэргэ лайкта туруоруҥ. Бу курдук үчүгэй батүһүлгэлээхтэр. Ол ураһаҕа биһи олороммут монтажердарбыт күлүккэ үчүгэй интернеттаах үлэлиэхтэрэ. Онон биэриибит манна тутатына флешкалары таһан бараммыт тута бириэминэ кэмигэр тахсыаҕа. Оны хасан эмиэ манна сылдьыахпыт. Вот. Биһи марын эрдэ кэлбиппит Сашалыын бу операторы кытта уонна билигин кырдык бэлэмнэнэ түстүбүт. Оны билигин сүрүн түһүлгэ барыахпыт, интервьюлар ылыахпыт, салгыы көрөн иһэбит. Let's сүрүн түһүлгэбит ол турар. Открытие буолан бүттэ. Бүгүн уньуулар бастакы күнэ манна буолуохтара. Бу уонна закулисьеҕа уолтар, боотурдар бары балааккаланан сытаннар ким ханна Олор это примерно билэбин 2019 сылтан манна балааккаланан хынньанар сирдээхтэр. Билин кэриэн көрүөххэйин ким балааккатай? Друзьянов. Байбал Друзьянов да? Байбал Друзьянов көрүҥ массажный тугун. Олох профессиональный. Ямагучи ким быһылаах, да? Ямагучи, да? Кондиционер эрэ тиийбэт диэби курдук. Бу кэбээһилэр баалар быһылаах. Здравствуйте. Артем. Алексей Варовский. Бэҥ, бэҥ. Ай, Коля, трава. Коля балаакка туруорааччы. Бүгүн ойууларын кытылаах Оуксе. Лухайым бары битти. Кэбэһэлэр бары тоҕуоруспуттар. Энньек бүгүн ойуулар барыларын мунньар. Трава. Хаһан интервью берем? Билин лам диэбит. Бу уста жабыт уже. Что за технично? Ну, смотря какие вопросы. Күн бүтүүтэ кэлиэм. Давай. Онно туга мит кэпсэрби баа буолуо дии. Технично. Антон бу ураһаҕа эмиэ Артем Варданяниин кэлэн манна түһээччи. Уонна үс игин боотур манна кэлэннэр катааччылар. Манна хөрүн баҕайы билигин үҥкүүһүттэ илигин кэлэннэр пока таҥастарын уурар игин хирдэрэ. Хас биирдии дьиэ баҕа санааттан саҕаланар. Уһун сыллар устата биһиги хамаандабыт дьиэ кэргэн баҕа санаатын учуоттаан, аныгылыы олох ирдэбилинэн тупсаҕай көрүҥнээх дьиэлэри тутан биэрэбит. Саха сиринин айылҕатыгар сөп түбэһиннэрэн, эрэллээх сылаас мас дьиэ. Үтүө түмүктээх тутуу үйэлээх ыал тирэҕэ. Үгэскэ олоҕуран үйэлээҕи тутабыт. Уустук да тутун эрэллээхтик тутабыт. Дьэрэ, тутатына Сергей Хименеви көрсө түстүбүт. Сергей Хименев кэлиҥҥи кэмҥэ Хотой Хотой диэн бээлэрэ YouTube каналлаахтар. Бэйэбитин хайыбыт, төһөбүт, төбө курдук көмөлөсүһэн биэрэбит. Уонна хас улахан күрэх иннинэ аайы биһиги талаһабыт. Хай Сергей, ханна бараарын дьиҥ Сергей имита. Макс эһи бараат да курдук. Били бэйэбит иккэрдибитигэр сиэр бар, онно били баа көрөөччүлэр иккэрдилэригэр бэт былдьаһаларыгын дьиһаныр буоллаххытына отой доннук буолбата. Мин маннык YouTube канал арыйааччыгын оҕолорго игин наар маннык сүбэ-ама биэрэбин, көмөлөһө Как всегда, өр баайа айаннаан кэллим диэби курдук. Биһи час саҥарынан кэллибит. Ээ, да. Секретный Өр баайа айаннаан кэллибит. Оттон мин маннык ыытааччы быһыытынан бастакыбын кэллэҕим дьэ холобур. Тренердаабытым даҕаны секунданныы да сылдьыбытым, онон туох оҕус этэ. Атын хайысхаҕа сырыттаҕым дьэ. Кухнятын кэннин өттүтүн манна закулисьеҕа олох наоборот ынырыктааҕа дьике киисилэ буолаллар буламаны. Олус интэриэһинэй закулисный. Аха, ону иһин билэр буоламмын ата арый даҕаны ата чэпчэки буолуо диэханым үлэлиирбэр. Ото ыстаны тутум холобур единоборство буотах буолан ким төһөнү түһэрин, баччаны төһөнү тутум эргиэрин хим киһи примерно билэр булаа дии холобур. Мас тардыһыытыгар дьэ бастыы күҥҥэ хааһа этэ. Жеребий олох ыарахан лидердэр бары биир сеткаҕа бааллар, онно били. Маска холобур чуолаан маска орто баайылаах уолаттар бэйэ-бэйэлэрин кытта түбэспиттэрэ эйэн ахсааннаах. Орто баайылаах уолаттар номно харазы маска лидердэргэ түбэспиттэр диэби курдук. Аха, Урукку мас ребиин көрдөххө күстээхтэр үһэ дьарсылар. Царь мөлтөхтөр диэхэ ари аллара дьарсыларны биле пам-пам-пам Араарталааччы үчүгэй баайдык дии. Бастакы кисилете финал курдук буолан хаалааччы дии. Билигин буллаҕына бары дьарыктаахтар, бары үчүгэйдэр. Онну курдук. Онна бары кэтирээбиттэр, халыҥаабыттар. Дэ дэ дэ. Ох, абытай. Онтон Чурчолан маска иһин биир ото Сдвижков Боря, ким Тимофей Большаков, Яков Дмитриев уонна Николай Матанданов иһин биир. Ити түөрт ааттаабыт уолбуттан үһэ иһин биир пьедесталга туруоҕа диһэн мас тардыһыытыгар. Сарыы диэн олох олох ох буолбута, холу саха дэгит көрүҥнэригэр чар бардаҕына да кэппэттэр, оннотон Айсен баҕаста маны көрөр буллаххына хүргэнимэ, мин это Айсены тус бэйэм ото ыарахан оҕус диэханыгым холобур. Ити ити түөт уолаттар киирсиэхтэрэ. Уонна манна закулисьеҕа киһи сөҕөрө кэрэхсиирэ диэн хас биирдии боотурга элбэх баҕайы били тулалыыр уолаттардаах. Ол курдук мас тардыһыыга да хапсаайга, көҥүл тустууга араас көрүҥнэргэ спорт маастардара заслуженныйдар иһин бааллар. Олору маны чемпионы мира хаамыталыы сылдьаллар. Евгений Удин сылдьар, өссө кимнээх бааллар этэй? Россия чемпионнара Москва игин. Бу элбэхтэр аны манна закулисная атмосфера Ону кэлэҕин ону хуу дьэ. Мин ону жестко күүтэбин. Аан маҥнай бастаан ити Егор өрөгөйдүүр кэмнэригэр олох профессиональнай подходтаах Егор киирдэҕэ дии Дыгын оонньуутугар хас биирдии көрүҥҥэ тус-туспа тренердэрдээх, холобур окко буоллун, маска буоллун, хапсаҕайыгар буоллун. Ол иһин ити олох таһаҕастык эттэххэ барыларыттан икки төбө үрдүк чыпчаалга сылдьар этэ дии, олох таһыччы күүстээх этэ. Билигин буллаҕына уолаттар бары профессиональнай дьарыктаннар оннук көрүҥ аайы бары тус-туспа тренердээх буолбуттар. Тустууга, маска, уонна биир основной тренердээхтэр уопсай туругу бэрэбиэккэлиир диэбит курдук. Уонна бу көрүҥ аайы тус-туспа тренердээх буоланнар бу көрүҥмүт сайдан иһэр. Ону тэҥэ бу бирииспит эмиэ улааттар улаатан иһэр, ону уолаттар дьарыктара күүһүрэн иһэр диэбит курдук. Онон быйыл ата бу холуур иллэрээ сыл Дьулус Ноговицын бастыырыгар Сдвижков Боря олох кыранан кыайтаран иккис буолбута дии холобур былырыын онно Боря кыайыа диэн Борис Движков эбэтэр ким Слава Дьяконов киирсиэхтэрэ диэн киһи эрдэ хабаҕалаан көрөр этэ. Быйыл буллаҕына это мин сэттэ уолу көрөн турабын холобур бу сэттэ уолтан ким баҕар бастыан сөп диэбит курдук. Хайалара баҕарар инники түһүөн сөп диэбит курдук. Элбэх па дьон Артем Дьяконовка дьирэбитти. Артем Дьяконов, аха. Бириигэ миэ хаята быһалаахты. Кыйды дутугуйду да. Аха, Артем туох дииллэрий? Оттон эдэр бу 2004 сыллаахтарыах Артем хаҥа хүрбэ китэрэ буолар. Кини специализированный специализированный многоборец. Кини хара маҥнайгыттан олох многоборинан хаҕалаатаҕа дии. Онон ото үчүгэй киһилэр буолуохтара. Артем ото иллэрээ сыл үһүс буолбута, былырыын иккис буолар. Хайаатар даҕаны ото үрүҥ көмүһүн быйыл кыһыл көмүскэ кубулута кэлбит буолуохтаахпын диэн ото сабаҕалаан туруом. Бары кыайабыт диэн кэлэллэр. Оннук бары кыайабыт диэн кэлэллэр. Онно Артем номнуо төһө да эдэр буоллар опытырда, сыыспат буоллахпына номнуо төрдүс сырыыта буолар ити 22 сааһыгар. 18-ыгар, 19-угар, сүүрбэтигэр, 21-игэр бэһис таһаарыыта буолуон сөп эбит диэбит курдук. Дьэ. Аты эргэгэ өссө биһи күн бүтүүтэ төннөн кэлэрбит буолуо. Күн бүтүүтүн ырытар эмиэ биир туспа туох буолааччы. Арыы атын уйулҕан соҕус. Мичие, Мичие Большакова төрүт дэгит күрэс Манчаарыга дии. Хас төгүллээх? Икки төгүллээх чемпионка. Тимофей Большаков кэргэнэ билигин эмиэ утумнаахтык дьарыктанар. Икки бигэ дьарыктаналлар. Оны спортивная семья дьиэ кэргэн курдук биһи көрөбүт. Оннук социальнай ситимнэргэ эмиэ оннук курдук бээлэрэ позиционируйдууллар. Уонна Тимоха билигин туруга хайдаҕый? Ол туһунан ытаһын биир ыйытыахтаахпын ыйытабын. Шөй, шөй бо. Хаһаҥытаар да иһин биир эбиллии баар буолуохтаах сылтан сылаайы дьаһаным. Ата былырыҥҥаттан быйылга диэри ханнык аспектарга ордук үлэлээтэний? Хапсаҕайга реген иһин хайаа да баһалаах ордук внимание уурда баһалаах дьаһаным. Ата былырыҥҥытааҕар баас холобур аҥардас дьарыкка күрэхтэһии маннык туоҕа результатын курдук ыстанар индии. Отон төрүт дэгит күрэскэ күрэхтэһэр буолаҥҥын маннык Дыгын оонньуутун эн ымсыыра көрөрүҥ буолуо дии. Хаһан эмэ кыргыттарга маннык баар буолла диэн да. Баар эбит буолар аха. Соска дьарыктана эбит. Соска шоу көрдөрө тиэтиэ кырдыкта. Шоу көрдөрүөн сөптөөх кыргыттар даҕаны бааллар буоллаҕа дии. Бааллар буо дьиҥинэн. Бүгүҥҥү тэрээһин туһунан Дыгын оонньуутугар бэлэмнэнэ төһө бэлэмнэнэн кэллигитий? Туох эйигин долгутарын иҥин кылгастык кэпсиэн да. Билигин былаана Борис тугун көмүскүөхтээх буолаа дии. Аатын көмүскүүр буолан Көмүскүүр наар ыарахан дииллэр дии. Икки төгүл били урукку хүбэ биир сылтан хаалаан кыайбыт уолаттар ола кыттыбатахтара дии. Онон билигин бу чемпион былырыыҥҥы чемпион кыттара эмиэ икки бүк туохтаах эппиэтинэстээх. Онтон. Уол тулуйан кисиэ дии саныыбыт оттон. Онно биир ыйытыылаахпын. Эн кулар бэрэстэбиитэл өттүттэн буоллаҕа дии. Бу многоборьеһы ойүүргэ, Боотуру ойүүргэ да эһи сылы быһа иһин биир сибээскэ сылдьаҕыт кэнилиин да хай Борис туох нааданый, туох көмө нааданый, хайдах көмө нааданый да оннук үлэ барарыгар быһа холоон да в денежном эквиваленте тылга Боотурга төһө үп-харчы барарый? Отон туох диэтэхпинэ да, дигинэ иһин бара буолта Борис биһиттэн оту туду көрдөөбөтө. Дуо? Мин була бэйэм өҥөм Кутанаттан көрдөө. Бэйэм өҥөм диэн туох Мин бэйэм кинигэ тренербин, уже үһүс сылбын тренердии диэн. Уонна отон ох саатын атлаһан биэрбиппит, уонна бу кэлэргэ барарыгар аҕайах билеттин ылан биэрбиппит. Уонна аата барыта спонсорун аһарбыт. Биһиттэн олох кыдьык Биһиттэн, конечно, көмөлөһөн туора наада буоллаҕа киниэхэ биэрэбит. Но олох маннык улуус дии-дии хайаабата. Эмиэ оннук. Бэйэтэ ник скромно, скромно. Сэмэй. Сэмэй, ол иһин Саха сэмэйэ. Онтон кый били былырыын көбүкү буолуотук кыайбыты хопутугар биир миллиону биэрбиппит. Уоннаттан эмиэ бу чааһынайдар ыйпыллара ол онон көмөлөһөбүт биһи. Биир миллион үчүгэй буолахта. Ол вообще Ол иһин онон оннук хайыбыт. Онон үчүгэйдик кытыннаҕына хайаатаҕына иһин биир өйүөхпүт, хайыахпыт диэммит биһи эрэннэрэбит. Борис Тушковы бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын кини бу төһө даҕаны сэмэй быһыытын иһин чоҕойон турбакка, били аныгы тэтимҥэ киирэн рекламаларга уһуллан көхтөөхтүк иһинди барытыгар кини аһаҕас, барытыгар улыбкатын көрдөрө сылдьар, онон уол молодец, инник буолуохха наада дии саныыбын. Уонна кини билигин тренердиир бутта. Тренердиир, аа. Ону оҕо оҕотун уһуйааҥҥа дьарыктыыр дии. Онон Борис Үлэ бөҕөтүн үлэлии сылдьар. Бу төрүт түгүт күрэс сылдьарыгар эмиэ. Бэйэтин опытын эмиэ биэрэн Кылгастык эттэххэ бу уолаттар кыайбыт хоппут уолаттар премьер биэрэллэр уонна ник сайыннара бэйэлэрин билиилэрин биэрэллэр адьаа үрдээх үчүгэй. Оннук гыныахтарын наада дии саныыбын холобура. Оннук ба. Билигин бу көрө дьоннор уже хайыы Оҕолору кытта кэпсэтэн, кэпсэтэн оннук ыытытахтарына быдан эффектаах буолар дии саныыбын. Чемпион мира болот да? Чемпион команда команда күүстээх. Бу чемпион мира Дыгыны күүтэҕэй? Дыгыны күүтэбин. Кэлтиэн кэллэй түгэн баайдык. Манна кэлэ турабыт те? Закулисьеҕа. Аа. Хылай кэлэн көрсөбүт. Ата хиэхэ хас чемпион мира баарый? Хастаапкытыга? Миэхэ Ататылар. Женя Удин бар. Мин баарбын. Сонда ким бар? Бова Ваша бар. Манчаары, Европа. Чемпиона. Чемпиона. Россия чемпиона. Россия призера. А, призера. Уолтар бы мне Россия чемпионнары ба сразу. А, онда Слепцов айтал. Мастер дегетиге. Онна мастеристаахпыт. Уолта турку хайдагай? Шей, настрой шей. Беремнени кытаанах ытта. Борис тугун хатары билин, капсары. Бариста. Ытар, хынньана ытар. Кондиционер холбоотубут, дизель аҕаллыбыт. Бу олох четырехслойка балаакка быһылаах балыксыт хигаши. Бу шей багай били. Сылааска итини киллери хохтаах тымныга тымныны киллери. Аны туруорааһына ол насааста давай миэрик. Таттын билин колышка хаяҕата билин тыл. Аа, билин хайахпыт. Билин хайахпытын наада. Ол хайа хажалара биле. Уну Борис туруга хайдагай? Борис туруга шөй дьаһаным мин. Тэ билин көрөхпүт. Тугу улахана хаабапа Таптаан, таптаан кимнен ааттыгытай доҕорбутун? Биира. Борис киви? Борич. Аа. Оны атас Айсен ханна бар ето. Айсен кели. Борис, Борис диирин истэн бара. Туох дири диирин? Аа, Айсен кели я билин. Пока үлелии жарынна. Айсен атастыра таме. Өссө биир чемпион мира. Да, да. Өссө биир чемпион мира. Манчаарытын бута батта. Иккитэ буда. Өссө дия. Э, республикатын, республикатын. Аа, республиканы хоппа Билигин да ылар Хоппо тааха. Изото кири манчаарба. Бардым бөләһ, бай бөләһ. Бир хылга мир, бир хылга Европа. Ага, оны кудук. Когда бу закулисная атмосфера? Еще ба, бихи вообще дега пите. Еще бастыга пи почти. Онна уже бу месте алан. Былырыңгы месте битигер инде кудук хая. Адар оннук үгэс бар да. Отон да битигер оннук туох ба. Мен бис спортсменага ник туох бар де. Традиция кудук киви кудук. Оңор бутун оңор. Кайбы тохун манны ханы жамыт бир. Онну кудук, ону повторяды хатыгын. Ханнык наскыны кэппикки? Аны кудук аа. Хайдах көрсөккаан баамыккын? Хайда былыңыр бахылыңыр даже кэнэн кэллин кудук. Ото би хей тулаглы регге болоттар боло быһытынан хин бир бэҕэ теми үгэстердээххэ буола ди. Та Борис Кейдин дьэн алаажылаан ду ханаан ду үчөйдүк хыньанан ин диэн курдук. Ининээҕи күннэргэ эрдэттэн уже оннук тугу гыммыппытын уже оннук гына хатыыбыт инне кудук. Ол күҥҥэ пылыс икки күн баар пылысты барабыт инне кудук тураше тохтар имаалы. Э бэҕэ сынньаныы. Аха бэҕэ сынньаныы. Иннээҥи же күҥҥэ баран ийэтиттэн таһааран көрсөн аражытан ине күлсэн Борис бу бүтэһиги күн тугу да гыммата. Ха. Олох полностью хынньаны. Аа оттон бэҕэ кырдык аражытыбыт кэпсэтэн хайаан диир кудук. Онон ханы хатаабаппыт бэҕэ күлсэн алсан хи хаха диир кудук. Борис тугу UFC нюрда. FIFA FIFA нюрд. Э кыайар да. Любительская. Кыайар чемпионская баардыктаах. Бастаан хааттарар ортон кыайар не кудугин. Онно били кыайтардаҕына өссө киссиэххэ, өссө киссиэххэ дии. Хайаабы. Дэвид кырдыбытыгар хайыы. Ити курдук. Ото мин бу ити курдук. Туох мин туох туохтаахпын була били уолтарын билэбин була ди барыларын ким хайдах турка киирэрин бэлэмнэнэрин ди оны күрэхтэһиининэ хорохторго били чугаһаабаккын Онтон Бориска хаддара умнаҕа сыйын. Холкуу бу олох күйбэккэ да турар диэбит курдук. Оннук күннэргэ. Оннук ба. Ата бу үксүн бириэмэни таарсыбын кытта таарааты күлэн, кэпсэтэн, оннук оннукка быдан аралдьыйабын, күрэхтиини ханаабаппын. Наһаа элбэҕи күрэхтиини ханаатаххына эмиэ киһи хайыр, ылайар күрэхтииттэн. Эн хынньанарыҥ приставкаҕа быһылаах да? Компьютер дуу? Наһаа оннук буолах. Мин хынньанарым диэн общение, дьону кытта кэпсэтээһин, онно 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 дьаан. Дыгын оонньууларын хайдах да түмүгэр эн ол кэнтэн тугуна тугуна баҕара сылдьаҕыный? Та ханьана ханьанаһым бу сайын опускабыт хаална опускабытыгар чөдү ханьанан бааммытыттан эмиэ күһүммүн эмиэ булт онно туох Кутанаҕа Кутана былырыын олох үчүгдүк уолга күндүлээтэ. Бары социальнай ситимнэргэ көрбүппүт. Наһаа үчүгэй олох эҕэрдэлиибин. Ити байанайын күн наар тосхойо турдун. Байанай диэн булкар буолбатах, байанай диэн удача эмиэ диэн хэп сахалыы өйдөбүлүнэн Уонна там баҕана тугу даҕаны маны элбэҕи ыытымыахха. Баҕанаам дьэ. Ото барыгытын ыһыаҕынан аадылыбын. Бу самаан сайыммыт кэлбитинэн, көхө үктэммиппитинэн чө баайтык эйдэннэхтик олоруохха, бары тэҥҥэ бырааникдыахха, үөрэххэ көтүөххэ. Барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын. Самое главное то киһиэхэ доруобуйа ыллай. Доруобуйатын харыстаан, онно Үөрэ көтө Төһө да проблемалаах буолун, наар үөрэ көтө Чаҕарда. Көстүбэт эйгэ закулисный үлэһиттэр тустарынан кэпсиэхпин баҕарабын. Ол курдук мин кэннибэр көрөҕүт окружной администрация уолаттарын, үлэһиттэрин эмиэ көстүбэт боотурдар диэхпин баҕарабын. Тойтахана кинилэринэ суох бу күрэхтэһии буолуо суох этэ. Сүрдээх кэннигэр о Андрей Григорьевич бу бу мен бу мен олох үчүгэйчэт кини бу бары хамаандалар буоланнар мэреннан сүүрэн-көтөн абытай үлэни үлэлиги патта хас күнү суйбатын кылгастык кэпсээрэ Секрете буолаттаха үс күн Үс күнү быһа. Бэҕэһээ биһи маны кэлэ дьыппыт хаалбыттара уонна эмиэ түүнү быһа хаалбыттара. Түүнү быһа үлэлии сылдьаллар этэ. Онон бу уолаттарга эмиэ махталбытын биһи биллэрэбит көрөөччүлэр уонна блогердар ааттарыттан. Эһиги баар буолаҥҥыт биһилэбити сырдатаҕыт. Оннук дьэ кытааты былырыын Дыгын оонньууларыгар кыттан турар. Ол иннинэ тоҕус кыттан кыра чэйии ылан хадда эрэ Дыгын оонньууларыгар мин санаабар оччо били полную силу көрдөрбөтөх курдук этэ. Ону эмиэ бэйэтэ этэн турар. Онтон быйыл кини отбор ааспатаҕа, ол эрэн тоҕустан торга кытынныҥ дии. Аха, уонна үс хатын ыҥыра турар да, кэлэ тураҕын да. Кэлэ турар. Аа, дьэ кылгастык кэпсээрэ. Бу сезоҥҥун уонна кими билиэтээн, чорботон этиэҥ этэ, тэрийии туһунан, тэрээһин туһунан, призовой туһунан. Товарыспар, бигэ дьарыктанар уолбар Шалгунов Вова секунданы кэллим. Официальный секунда. Ол аата билигин билиҥҥи быраабыланан күрэхтэһээччи уонна секундаан эрэ киирэр, атыттар ким да киирбэт диэн. Онно Алексей Ефимов киирсэр эбит. Ата секунданнар үһүбүт. Холбусайдын. Холбусайдын. Ата ким ханнык көрүҥэ? Көрүҥнэринэн киирэр. Көрү хапсайга таас кайым бу. Бу сезонга тоҕус көмөччү төрдүс буолааллым. Бакалаах төрдүс. Ата уонна ханнык биирдэ кыттыбатым. Тух халды. Олоҥхо халды. Эрбэрдигэр. Сыллана, сыллана дьабын. Бэм. Алексей гибкэй уонна силовой баҕай буол билигинэ. Аны олоҥхо ыһыаҕа киниэхэ басса бу кини силовой оҕустубуттар дии. Улахан убайдаргытта киирсэн көрөрүм бу. Онон быйылгы тыгынтан тугу күүтэҕиний? Туох эрэ интэриэһинэй буолуо диэн күүтэҕин дуу? Чэ, баҕар принципиальнай кисиилэргэ ким эрэ көрсүбүттэр жеребьевка түмүгүнэн игин. Ким эмэ хабаҕалаан этиим Бу жребий көрөр көрөрбүнэн хаддара барыларыгар уустук оҕус те. Кимиэхэ да олох маннык анаан биэрбит Проходной хоох. Проходной двор диэн хоох курдук. Бары тэҥ киссини көрдөрүөхтэрэ диэн араа-бараа буолара. Таас быһаарара буолуо элбэх. Э, даже Үс иһигэр Таска тиийэн быһаарсыы Бэм эмиэ примерно сыттан расчеттаан көрбүтүм. Уолаттар үчүгэй көрдөрүүлэрин онтон төһөнү өссө көрдөрүөхтэрин сөптөөхтөрүнэн онно көрөбүнэ хайдара эмиэ таас быһаарыы диэн Чэ, уонна эҕэрдэлээр саха дьонун празднигына. Үрүҥ тула ыһыахтарынан сайыҥҥыт туһалаах буоллун. Туһалаахтык атарын. Оннук дьарыктанан биэрин. Дьарыктанын истэх буолун. Здраволорун. Бырааһынньыгынан, ыһыаҕынан. Хэл хайдахын кырдык аҕыйах тылга кэлэн да. Аха, Леха хас отборга ылбыккыный? Бас иккис. Э, иккис отборга дии. Иккис отборга иккиһинэн ылбыта. Уонна үһүс отборга ынньаннаҕа. Уонна бу ыһыахха стартыыр иккин быһыылаах. Онон билигин туруккун хайдах сыаналыыгыный? Мин туох эмэ кыракый контрольный старт деген оҥорбутуҥ дуу? Контрольный старт диэн быйыл хайаабатыбыт. Там бары даҕаны ким даҕаны контрольнайдаабата быһыылаах. Элбэх свежак кэллэ дии. Бары сибиһэйбит быһыылаах. Ким түһүлгэтэ тосхойор, ол киһи өрөгөйдүү вот. Тугу гынныҥ бүтэһик күннэргэ? Ох, чисто улахан хынньанным. Саталга үчүгэй Манна чугас сыппыккын да? Чугас. Аймахтар кэрдэ? Ох, дьиэ арендаламмыт. Онтон күрэхтэһиининэ контрольнай курдук тебили силовой иҥ хайаачылар дии. Ата кыракый. Максималка курдук, около максималка иҥ курдук. Оннук эйиэхэ оннук системаҕар баар дуу дьарыккар? Кыра баар, аха. Ну бары оҥорон көрөҕүт да? Аха. Айсен дэгит команда бар оҥорбоппут. Эһин үрүҥгүрүгэ сборная кэлбит. Ох, это Айсены кытта ким баран кэлбиттэр? Друзья. Икки. Онтон сбор чааһын туох дии саныгыный? Ымсыыра хаалбытыҥ дуу, эбэтэр ханна баран Сочига сбордан нохтоһуптуу дии санаабытыҥ дуу? Отон дьиҥэр ымсыырам ба команданы кытта хаалбакка. Но отон кэккэ причинэннэн диэх хаһапта. Но бар бараҕым. Та кыра кыйда олоохпун диэбит. Эй, кырачааннаах буоллаххына отон киһи дьиэтигэр тутулуктанар буоллаа дии. Онно хотугу многоборьены дьарыктанартаххына Онно сбордарга сыртааҥ дии. Онно ханна сылдьааччыгын уонна сбор төһө быһаарарый? Күрэхтэһээччигэ. Нерюнгри сылдьааччыбын. Тоҕо диэтэххэ, Севернайга барсар оҕус онно. Үчүгэй ба условия баар. Тренердэр да бааллар. Уонна пересеченка диэбийэн онно Севернайга. Ол иһин сыырга, түһүүгэ, таххыыга үлэлииргэ табыгастаах оҕус. Алдаҥҥа сылдьыбатаҕын сборга? Алдаҥҥа, Алдаҥҥа күрэхтэһэр сылдьыбыт. Северный диэки хайыһарга баран кэлээччи. Бу туох тириилэрэй? Олбоххутугар. Бу ким Егор Константинович туохтара командата Кени компаньон мин тугун главный спонсорым диэххэ кинилэргэ түгэнинэн туһан махтаныахпын баарабын. Оннуга. Курутун бөйүүр куругу. Уопсайынан лотерей компанияларга, урбаанньыттарга улахан махтал. Сүрдээх улахан көмө буолар. Улуус головатыгар Иван Васильевичка, Николай Николаевич аргахтаах бэйэм тус дэриэбинэ. Там бары даҕаны күүс-көмө буолаллар. Уонна бу тэрийэр бөлөххө эмиэ улахан махтал. Бу бэйэлээх улахан таһымҥа таһаарбыттарыгар дыгын оонньууларын. Баттади. Эһи күрэхтэһииргитигэр үөрэ-көтө условия бу, а? Бу ким Иван Прокопьевич. Алексей Семенович Пинигин. Пинигин. Онно элбэхтэр бу да. Эдуард Васильевич. Эдуард Васильевич улахан үлэ ыыталлара биллэр-көстөр. Хыл-таһылаайы хайдыыта. Олох таһым диэххэ сөп. Сунтаарыйаҕар эртиҥ да? Ох бо. Э, вообще ыһык иликкин да? Ыһыктаабатаах. Э. Ыһыкка кэллим дио. Э, эн манна эрэ ыһыктаахтаахпын диэн да. Тылай оннук туох турар дуу, эбэтэр хайдах дуу? Танны курдук манна кэлэн ыһыктыыбын. Бile хаһан Артем бар диэн этэрдэ. Нормально ыһыкты иликпин диэн. Наар манна кэлэн күрэхтэһэбин мин эмиэ көрөөччү курдук көрүөхпүн баҕарабын. Оннук эйиэхэ пока кэллик да? Пока Ол аата пуруха бар булла дии. Шея. Баша олох хайыбын диэҥҥин. Антон сыл аайы эбиллэргин биһи кэтээн көрөбүт. Кэтирээтэр кэтирээн иһэҕин, халыҥаатар халыҥаан иһэҕин, ыйааһынын кистээбэккэ эттэххэ төһө буоллай былырыыҥҥы уонна хас этэй? Былырыын 75 этим, быйыл аҕалам. 75 диэн мин 72-бин дии. Мииттэн эрэ кыратык ыарахан эбиккин Билигин аҕуон да? Аҕуон буолбутун кэнниттэн быстанаргар хайдах уларыйда дуу? Барытын тэҥҥэ үлэлии дьутум. Объемун оҥоро дьутум оле үчүгэй. Ыстаныгар кыратык результатын эбиллибит курдук дуу? Мта контрольный үчүгэй ыстаммата. Аха. Но дьарыкка дьарыкка ин чэпчэки. Үчүгэй дии. Тэбэр курдук. Ки манык биир-икки да киилэ русскаралайдыр дии. Аа хайыр. Олор билин ауын иккен тахай жыбытың болу. Тахана. Ауын текейін де. Ауын текке Онно икки киле рыска билерди. Уже баббат ин. Техран баран уже көтө жан ди. Фуф-фуф гынан баран маша ачаалар. Бу ону чувствуйдур икинди. Наһаа ох, наһаа улахан ох. Нормально. Кимнээх кытта сборданны? Хыл устата кимнээх эйиэхэ көмөлөстүлэр, хамаандаҥ туһунан кылгастык. Иван Прокопьевич тренерим уонна боотурдар буолан. Илья Карамзин. Өтөксө Илья Карамзин. Илья, а, эмиэ быйыл Стан бүгүҥҥэ баар. Колесов, Валентин Афанасьев ити буолан чуптуктеххаап. Бэйэҥ көрөөччүлэриҥ, бу табаарыстарыҥ, аймахтарыҥ төһө дьохсонор кэллэри эйиэхэ кыдьа Унтаартан? Унтаартан дьэ. Ата билбэппин өшөдүк. Ата аймахтарыҥ өссө биир кэлбэтилэр да? Аймахтарым ата эдьиийим, кыыһым иин бааллар. Маар көллөр тэһэлбэхтэр диэн үчүгэй Ийэлээх аҕам? Тренерим иин кэллэ. Ийэлээх аҕам? Ийэлээх аҕам о телевизорын көрөллөр. Наар оннук. Наар оннук. Хунтаарта. Хунтаарта. Маркөлт. Маркөлтөн. Маркөллөргө ити истин аҕарды булуктун. Бары олохтоохторугар бу иһи болгут кэлэн манна кытта сылдьара наһаа үчүгэй. Ха хайдах настроение? Шей, браник, браник, браник. Аспакка жеребьевка төһө кастаны? Маска жеребьевка. Мопсана еще калам баран маска хасайга адаммада. Адаммада якар. Бiri жеребей тардаргар туара маннык үгэстер бааллар ду хаҥас эрэлиигинэн тардыахтаахпын, уҥа илиибинэн тардыахтаахпын деген дьэ. Бу хырыга атын тохун татын илиибинэн, хаҥас илиибинэн. Тен үшө курдук эбит, каламарам бааспар хасай бар бибербеде. Төһө бэккэ утуйдун, бөөлүн? Бастакы дыгыныҥ ба дии? Үшөйдүк утуйдум. Соһуччу, чэйнэ таха. Нар мандык тревожка оҕус булаачы да? Там бу иннинэ уһута уһукта утуйар этим. Ону аны ханааммын. Хата бөөлүн чэйн үшөйдүк утуйдум. Бастакыгын дыгыҥҥа кыттаҕын дии? Ону хадыр туох баарый? Туох ханаата баар эбитий? Эдэр кыттааччыга. Үөрүү уһутта. Браник курдук хадаранаабар. Доҕотторуҥ иҥин били отбуора ааспыккын кэнниттэн кэлэннэр ыыталлар ду? Оо дьэ, эҕэрдэлииллэр игин ду? Эҕэрдэлээн ба. Хадыр привычный оппай. Бары кэле кэле холобура бу общага отбор кэннэ хытаан бохоспар. Онно хоторо хоторо бааттар кэле кэле хайа эҕэрдэ хайдаххыный Мин биир маннык общага оҕолоро хардара кыттыгастаах курдук хананаллар да? Аха. Хайдай турук. Дьарык баҕана аастыбытыта. Үчүгэй болохтаах, үчүгэй турук болохтаах. Сабаҕалыйбытынан. Хаччаҕа бу ньыбаҕынан кэлли. Кэлем. Бэйбиттэн аара кумаабаппын. Ити үчүгэй бади, символичный бади. Манчаарыга болдун, спартакиадаҕа болдун, наар илдьэ Бэйэм кытта. Онно Нива турар буолар. Ким диэн Нива Next? Леген. Нива Легенд диэн кудукти. Бу призовой 3 миллион буолар, уонна квартира биэрэллэрин эн хаһан бастаан истибиккиний? Билэн бараҥҥын туох санаалар киирбиттэрий? Өссө күүһүрүү дуу, эбэтэр долгуйуу дуу, үөрүү? Да бирис улааппытар үөрүү ба, конечно, мотивация иһин биир хайаатаҕа дьэ, эттэҕэ дьэ. Үс миллион хаалар диэбиттэр дьэ. Ол үс миллион таһынан өссө туох баара биллибэт этэ дьэ. Онтон эмискэ баайар квартира диэбиттэр, ол соһуйуу баарын соһуйбут. Онтон бу бүтэһик отборга жестко туох буолбут дьэ. Киһи күүппэтэх өттүттэн Бүлүүгэ күрэхтэһэн мама сардыһан мааммын айаннаан иһэммит көрөбүт быстах-быстах. Чойнойго тиийэн бүтэр оруобуна бүппүттэр этэ. Пыы результат кэлэр бутта. Вообще олох соһуйан айахпата аасын. Дьэ хайдах хайдаҕынна. Мээриннээх ким Чурапчы Капырин. Капырин. Ыарахан оҕус. Это Капырин явно лойуохтаат этэ. Рейтингинэн үсэһи киирбэтэх буоллар мээрин бүтэһигинэн иин хайыан хөпөдөйө. Жестко хартыынаны жестко олору таайслын киирэн. Ону көрөн мон башы жестко соһуйбутум. Ыйаһаның биир быһылаахтыы көрдөхпүнэ. Ээ, таҕыстаай. Ээ, да. Бороҥҥо хайтон түөтэр этим дьэ. Билигин хайтон аҕас. Бу дыгын онньутугар киһи послушай гыныахтаах дуу, эбиллэн кэлиэхтээх дуу? Атын биһи ороспут туох дии, кыра оҕус. Ол иһин ыйаан кырата биһиэхэ хайаба куһаҕан була. Ити уһун оҕус уолаттар кинилэргэ муштара баар онно сушис гынан баран олох хамсаналлары ынырык үчүгэй буолар ба кинилэргэ. Биһи ыйааммыт тиийбэт буолан ыйааммыт таххан хамсанарбыт имсэнэрбит хайдара бытаарыан сөп курдук. Хунтаартан уонна төрөөбүт дойдугуттан Амматтан кимнээх ыалдьа кэллилэр эйиэхэ? Бэйэм чугас дьонум була, аймахтарым иһин бааллар. Онно ыалдьааччым элбэх баалаах. Баала баала. Түһүлгэ киирэн көстүө буолла, тэбэки баара. Хаһыс төгүлүҥ буолла бу дыгын? Бэс. Бэс төгүлүм буолла. Бэһис төгүлгэ кэлэргэ Это, обычный күрэхтэһии курдук дуу, иһин биир долгутуулаах хас ырыа ай. Бээ, то бастаан туохха хаябытым. Жеребьевка пресс-конференция мааммын. Ол дьине башы каһамакка дьудума. Ата манна кэлэн мааммын жестко долгуйдум та. Пресс-конференция Антон маарын башы хасырдаттан башы олох. Пулсум таккан мал түспэппит. Бу манна кэлэн баһын хаятым. Син оскуйдум. Дьэ, уонна эҕэрдэ көрөөччүлэргэ саха дьонугар. Та бу хаамай күүтүлээх куртиһибит кэлбитигэр кэлбитинэн барыгытыгар эҕэрдэ үрүҥ тунах ыһыаҕынан сайыммыт кэлбитинэн туунна чаҕылхай киисилэри көрдөрүөхпүт диэн эрэннэрэбит барыта чэйинэн буолуо мына ким күүстээх ким бэлэмнээх ким түһүлгэлээх ол кыайдын туох туох делегат диэн этэй Ата туохха көмөлөһөөччү буолабын главный судьяҕа. А, Иван Иванович. Технический делегат. Делегат диэн. Ити хаҥа дуоһунас курдуга битти. Быйыл хаҥа кэлэрбиттэр. Уонна бээһэ хөбүлэһэҕин да диэбиттэрин хөбүлэстэҕим. Ити ол аата эн тугунахтааххын эбэһинэскэ туох киирэй? Ол улахан мөккүөр таҕыстаҕына ол онно сүрүн решениени ылар киһи буолар. Справедливость. Это справедливость. Кимиэхэ да ыалдьыбакка, сыаны-халтыны көрөн. Кыдьык кимиэхэ да ыалдьыбакка. Намтан кимнэ хоппута дии? Намтан быйыл кимнэ хо. Ол иһин били кыдьык оруннаах курдук ти. Намтан ким эрэ баары буоллар уже вопрос диэби курдук. Уонна тэрээһин туһунан кылгастык кэпсиэн да, уонна призовой туһунан. Уруккутун курдук ата тэрээһин тэрийэр үлэһин биир бардаҕа дьабатта. Тэрийэр үлэ барда. Ол гынан баран призовойбут хаамай рекорднай буолла дии. Дии. Бу буолбут сыллартан хара маҥнайгыттан 96 сылтан, 95 сылтан бу хаамай рекорднай сумма буолла. 17 мөлүйүөн. Барыта холбоо. Призовой фонд. Оннук буолар. 17 мөлүйүөн диэбитэ. Уопсайын аахпатаам гынан баран. Эдуард Васильевич инньэ диэбитэ. Бастаабыт киһи холобура биир квартира уонча мөлүйүөн буолар. Ону таһынан өссө улуустары поддержкалыы атын спонсордар эмиэ. Бытта. Туох бар Коля? Ох, ши, барыта тэҥҥэ. Ши баһыах хааланна. Кимиэхэ көрө, кимиэхэ ыалдьа кэллин? О, бары кимиэхэ да дьыбаппын. Бары ши баабаттар. Сыһа аңарыхын баабаппын. Бары ши дьоннор. Оларын хим бихаддар ставка түтүтү. Улахан аарыхын баабаппын эрээри Яков Дмитриев Соколов бээлэрин көрдөрөллөр буолуо. Тугу гыналлара буолуо? Эн күтэ сылдьаҕын. Аха. Ону ким эмиэ бар дии Дьяконов, эмиэ Артем Дьяконов. Кини эмиэ шей. Ну, көрдөхпүнэ яһынан эппит курдук дии. Баша жесткий буолбута. О, оттон Бары даҕаны олох. Аха, шей, олох шей. То бары шейдер. Эм бир ким бар кайын сөп. Анныга. Маны көрөр булахатына бағар ааспыт ыһыаҕынан барыгытын күндү хахабыт дьоно Онтон миһанавар туох туох барта хатаныаҕа, туох барта кэрэ буолуо. Шө баайтык дыгыны көрүн, гелий максы көрүн, уонна этэҥҥэ буолуо. Дьэ. Үстэ түһэрдим, уонна видео уһуллум. Аха. Аха. Ник курдук. Хаска түһэрбин. Маны бахта түһэрээччүнэ, кстати. Нэр таамай бас хаска бас хаска түһэрээччи. Э Макс бар эбиккин көрүүлээх түһэрэр баһасы. Конечно түһэрэн ба. Холку. Холку буолуохха наада уопсайынан барытыгар. О, бу Егор Филиппов растяжкалыы турар олбуорга уонна уҥа диэки аллараа ити чохчоон олорор Яков Дмитриев. Быйыл Егор хайаабыт? Баҕа быйыл эрэ буотаҕа буола, былырыыҥҥыттан эрдэттэн эмиэ буола. Яков Дмитриевы дьарыктыы сылдьар бэйэтин көрүүтүнэн истиэтинэн. Оттон бастатан туран бу блог көрөөччүлэригэр эйиэхэ бу үүнэн кэлбит үрүн тунах ыһыаҕынан эҕэрдэ диибин. Аха, махтанабын эйигин эмиэ. Аха, махтал улахан. да бу дыгыммыт тиҥинэн тиийэн кэллэ. Быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаныттан секрет буолбатах буолла дии. Бириис улахан, ол иһин күүтээһин эмиэ наһаа улахан буолла. Ол иһин бу үс отбор ааһаммыт, үс отбор көрөн, анализтаан, бу уолбутугар балейдыы үлэлэһэ кэллибит. Сыл устатын тухары Яковтын олох маннык ситимнээхтик кырдьан үлэлэһэ дьаҕата. Ото биһи туох буоллахпыт туох диэххэй били холобур основной тренера Гоша Филиппов көрүҥнэргэ эмиэ бэйэтигэр көрүҥнээх тренердэрдаахтар биһи уоллааны просто бу табаарыстара доҕотторо буоламмыт невидимый тыл диэххэ манна там кэлиитэ барыыта малбыт аҕалааһына кэлии барыы короче чааһыгар эппиэттиибит Результаттарын отборочнайдарыгын эрдэ көрбүтүҥ буолла үс төгүл результаттарын көрөҥүн туох диһанаатын Оттон сылтан сыл статистика көрдөрөр ото результат тахха турар. Холобур урут 32-лин 32-нэн үс иһигэр олорор буоллаххына били 32-нэн механыхпар 5-6 да иһигэр киирэр ыарахан буолара буолла. Хэп оттон былырыын ардах түспүтэ, тыалбыт тутар этэ, ол иһин результаттар хамнаабыттара. То быйыл эмиэ хайдах буолара билбэт буолла. Сирбит эмиэ сиргэ станаллар дорожка буотах мен холобур бэйэн спортсмен киэмэ бэккэ дүүрүм боло. Сирбит, тыалбыт, уоппут, ону таким хайдах состояниелаах кабыта билим барыта көстүөҕэ. Тоно этиэм это бар биир условияҕа Ол иһин кимиэхэ даҕаны холобур туох буллаа дии. Туох да преимущество туга да суох. Ким бэлэмнээх, ким күүстээх, ким үчүгэйдик баҕарар, ким кыайыыга дьулуһар, олтон үчүгэйдик кыттыа диэн эрэллээхпин. Для интереса ради диэби курдук ыстанан көрбүтүҥ да не? Тоох, бу уонна ыстанан көрөлүкпүт. Онтон били куобаҕар уругун итиксэн кэлэн баран дабайыы буолаалар. Түһүү, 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 онтон дабайыы. Түһүү, онно ровно куобахха көһүүгэ таккы буолан хаалар. Эмиэ даҕаны табыгастаах курдук, потому что ыстаҥаттан куобахха түһэллэригэр били сискэ оҕустараннар били наарымса түһэллэр этэ дьэ. Ол холобур билин хуох курдук болар. Потому что үөһэ уонна арый өр аһаҕын ыстаныгын. Били момент отталкивания болар ба. Ол иһин тох то бардар тең условия бол биһэ хара холобур оннук буолбатах кимиэхэ хара сыыр түһүтэ диэн буолбатах бары тең условияҕа ол иһин интириэһинэй онна чиһини кисини күтэбит. Ата яха хаһан даҕаны желание хуоҕата да баҕаһана маны дылгыҥы киссибикиин диэн. Олоро кай холонон көрдө батта. Тан туох буллаа мин ари реалист соҕуспун диэхэ Бэйэм бэйэм кыахпын потенциалбын билэбин. Потенциалбын билэбин тоҕолуур бу силовой көрүҥнэргэ быдьаһа быдьаһа киирэллэр бу мээхэ. Отбор да отбор аһыахха наада буолла. Ол баара бастатан туран. Бу холобур кэнники отбордарга биһини алты уонну баатырдар киирэннэр путевкалаттаатылар. Ону иччэлбэх кии быһыгар ол биир-икки көрүҥ оҥорон баран барытыгар хайыхтаах буолла инде. Барытыгар орто эбэтэр үчүгэй. Аха, үчүгэй диэххэ наада. Потому что орто да буоллаххына били отборунан ыарахан оҕус буолар ба. Ол иһин биир хас да көрүҥҥүн оҥорон хайаан дьарыгын мин көрөр буллаам уолаттар төһө дьарыктаналларын холобур сорохтор үлэлээхтэр үлэ кэннэ алтаҕа биэскэ үлэлээн бүтэллэр ким эрэ суукканан үлэлиир ол кэннэ өссө дьарыктаналлар киэһэ тоҕуска уоҥҥа кэлэллэр доруобуйаларын хааллараллар хаччаларын барыыллар эҥин ону барытын көрөн баран туох оҕус то мин чээн этим бу ыарахан оҕус ол бэйэм көрүмэр сылдьыбытым туох бэйэм көмөр утумнаахтык дьарыктана сылдьаҕын бэйэм көрүмэр дьарыктана сылдьабын тройною тройной длина онно эһиилги буолаары турар норуоттар оонньууларыгар бэлэмнэнии бара турар Онтон онно результат көрдөрөр эбит эмиэ дьэ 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 дьэ. Уонна Дальний Восток иҥнэтэ быйыл? Хоох, быйыл выездпыт ханна да хоох. Ото баҕар бу чемпионат России барыахпыт, только пока биллибэккэ турар финансирование это. Ээ, ол иһин ти көрдөхпүнэ дьарыктана сылдьаан. Аа, то дьарык постоянно оҥоро сылдьабыт, тохтообокко сылы сылла. Одуҥа сылдьаан? Хоох, ЮНЕСКО. ЮНЕСКО кимнээх бу манна барса саптан кимнээх кэлэннэр дьарыктаналлар эн көрөргө? ЮНЕСКО та кимнээх Ариан Мэрин бар, Юрий Копырин баар. Тоно дыгыннартан үксүн бары кэлэ бара сылдьаллар. Бу чугас уолаттар там обоев Колялаах кэлэн барааччылар. Мас иин чааһыгар били юность состава наһан ырыкте. Каждый третий диэбиккэ чемпион мира диэбиккэ Жирков Костялаах, Гуздевичков Бористаах да кэлэн барааччылар. Многоборец торупсанан бахтар. Ол иһин спортивный векка барытыгар туох булла дии. Аурота олох хайых дьэр. Дыргыйан олох. Олох страшно. Юность иккиси таһыгар тенажерка кирдахтан олох страшно. Ким интэриэһиргиэн баҕарар киирэн көрө сылдьыаххытын сөп. Аура диэн дьонно бар. Сөбүнэ киэһэ өттүгэр. Юнес икки ситэс. Аманыкын нemi? Владислав Алексеев. Здравствуй. Саха сирин спордун мастера ыстаныыга Россиябытыгар барбатахпыт. Кандидат корона тебя, да, А так Владислав Полобята еще аналитическай токуйдаах буолааччы. Уонна билигин кини травматолог өттүгэр дии. Ол хайысханан билигин үлэлии сылдьаҕын, сайда сылдьаҕын. Уонна уолаттар билин туртарынан хайдах уксе питсен биир. Э хадар. Туох бар? Хайдаханый? Уонна уолгу хайдаҕай? Тэҥҥэ үчүгэй ким туох Жаков Дмитриевка командатыгар медицинское обеспечение оҥоро сылдьабын. Массаж өттүн, восстановление өттүн, онно туох секунданды курдук буолан булаайы бара барытын. Уолбутугар түкүс көмө өйүү кэллибит. Каждый год эмиэ ыстыныбытыгар как всегда в одни ворота кыайыахтаахпыт, результаппытын өссө тупсарыахтаахпыт буолан быһыытынан быыл хаһааҥҥытааҕына Жаков күүскэ бэлэмнэн кэлбитэ. Вопрос. Ыйытыы. Восстановление диэн тугуй Боотурга? В основном это психологическая разгрузка. То есть эм өйгүнэ санааҕына мэйигинэ ханьынахтаахын. Тояха регуляция мышц, сокращение. Ол онтуката була барыта нервная системанан хай булаайы. Регулируйся болар, ол иһин мэйигинэ өйгүнэ санааҕына ханьына булахата буччаны босхо ыытар. Онно онно киирэр көмөлөһүү курдук процесстарга массаж, мануальная терапия, сауна сөбүгэр, ону баанньык эмиэ сөбүгэр, холобура аһары олораастахха эмиэ сүрэххэр нагрузка, сүрэҕин үллээн аһары наоборот откат бараалыххын сөп диэби курдук. Туону туох ким хоббилаах онно сир дастыы барыаххын сөп диэби, бултуу барыаххын сөп диэби курдук. То есть отвлечение в основном. Ты Яков хоббита тугуй? Жаков, я в основном көмтөрдүүр кыралаан. Кыыс да? Кыыс семьятын кытта айылҕаны сөбүлүүр бултуур. Оннук эр киһи тугуна диэби курдук дьиэтигэр в основном семейный буолбу. Онно дьарык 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 постоянно биир. Маны көрөөччүлэргэ спорт фанаттарыгар хаха дьонугар баҕаһына. Баҕаһына. То кэлбит ыһыахтарынан тиис тэҥэҕэрдэ буоллун. Барыта сыалларгыт баҕа санааларгыт туолан истиннэр. Тулуур дьоҥҥутугар эгэҕитигэр барыта үтүөнү кэрэни сырдыгы баҕарабын. Ыһыаҕынан. Ыһыаҕынан. Илья! Илья! Оо, бишээрэ үчүгэй, уол оҕото. Барыста бээтэ бээтинэн тиийэн кэллэ. Ровно хэрибитим эйигин. Бу ханна бар эбит, тоҕо кэлбэтигин диэммин интиригээтим. Туох онун бар, хайдаханый? Вот, кэлэммин көрдүм, суета эбэт уол турар уже иһдьэ. Конкретно бэлэмнэнэ сылдьалар судьялар. Билин 10 мүнүүтэн хаҕылыбыт открытие дииллэр. Уоттарга хатаан успедан тиийбэтин хойутаан кэлэн үллээн кэллим. Ээ, ханнык эрэ түһүлгэҕэ сылдьыбытым буолуо, эрэдэххэ? Түһүлгэлэри кэрийэ дьоммун үллээтим. Диэбит. Бүгүн уотаттан үчүгэй киисини ирдибит. Эт ирдиэхпит да, кэтэһэбит, бэйэлэрэ даҕаны ону бэккэ диэн билэллэр. Ону төшө ба күн туруппалаахта. Батта дии да. Өрүүн да курдук, эмиэ да күннээх, эмиэ да кырабылтардаах. Э, буклет оҥордугут дии? Буклет оҥордубут. Ото баар тэһин онон манан оҕолорго тохторбутар, оҕолорбутугар биэтлээппит. Били атлыыр дьоммутугар. Онно мына индир атлыы тураллар ата куоракка эмиэ атлааппыт, онлайн эмиэ атлааппыт. Тэһин дьон хайаан атлаата. Ото быйыл элбээбиттэр дии. Былырыын буклет тематыгар холобур биһи бастаан хайат хуна хойутаабыппыт дии былырыын. Быйыл эмиэ кэлэммит хойутаабыт. Да, такие Такая виде таһаарарбыт бу. Күн дьылкымыны неделя нетен форсигын ханада этэ. Наһаа үчүгэй туох эти тема. Холобура эһэ буклеттаахыт. Күрэхтэһээччилэр барыта баалар результаттара, бастыҥ результаттара бу сезоҥҥа диэби күлүктэ. Онна хас төгүлүн кытталлара, хас сыллааҕа төрүөхтэрэ. Эһиги тута тумалара суруна олороҕун. Онон эһирги эһиил эмиэ оҥороппа. Эһиил эмиэ оҥоро. Ото эһиил элбииллэрэ да буолуо. Эһиил оҥорор ньибит. Оҥороппа. Ханна барыахпытай? Быйыл ото призовой абытай. Бүгүн таһама таҕыста. Эн хаһан тыгыҥҥа кытта сылдьыбыккын? Ата тыгыҥҥа буолта. Төрүт дэгит күрэскэ дии. Мин отборга сүмүрдүү күрэххэ 2016 ыһылаат. 2016 сыллаахы кытта сылдьыбытым бүтэһигин орто дойду буолбута. Тоҕус сылларда. Уонна туох этэ? Ол этэ да? Ардах уонна хаар түспүтэ. Ол онно. Онно кыттыбытым быһылаа. Онно аха онно кыттыбытым. Тэһин биир сыл төкөдүк сылдьыбытым окаттан хаятаам дии. Бу убайым сенсейим Иван Прокопьевич Бүллүүскэй туох диэбитэ. Чэ, Борис, икки куоҥаҕа эккирэтимэ, бастаан маскын ситиһиэххэ, онтон туоххун ситиһиэххэ диэбитэ. Ол курдук, аха, оннук эбит. 18 уон сэттэ кыттыбыт, 16 17 кыттыбыт эппин, 18-тан маспар киирэбин, 18-ка төрдүс буолуом, 19-ка бастыыбын диэбит курдук. Онтон Многоворье баран истэхпэ чэчэйимин тохтоон хаалаабыт. Мына тэрээһин таһымын туһунан кылгастык кэпсээ. Состав. Состав оттон тугу үөрдэр мии? Это үөрдүө да, били иһин биир хас биирдии киһи иһигэр ханнык эрэ көрүҥү ордорор була. Холобур ыстаныктар ыстаныыны ордороллоро буолуо дии. Онтон мин бэйэм мадьыны киһи быһыытынан билин көрөбүн, онно биһиэхэ буолла бу уонча мадьыны уолаттар бааллар. Олохлоп бааччы, Сахара сүлүкэтин, Россия спордун маастара уолаттар ол иһин мин көрөбүн бу Дыгын диэн биһиэхэ чыпчаал була. Ол чыпчаалга улахан аҥара барта мадьынылар. Ол аата мадьынылар күүстээх спортсменнар бу. О, ону туоһулуур. Онон көрөн мин үөрэбин. Онотон туох диэхпиний, бириис улахан баайы, онто ол даҕаны баттыыр буолуохтаах. Николай Матанановка эмиэ күүскэ баттыыр буолуохтаахтар холобура уон онус сырыытын манна кытта кэлэригэр эмиэ туора баар бу. Онтон дебютант элбэх баайы баар. Ол иһин еще баа киисилэр буолуохтара. Сүрдүнүүрэ диэн бу хипинэсимакка эмиэттим Максим Караштар эмиэ тихон баарын. Бу уолаттар Дыгыҥҥа кэлэллэригэр элбэх баайын ааһаллар. Кинилэр кэннилэригэр доҕотторо бааллар, аймахтара бааллар, төрөппүттэрэ бааллар. Онно ыһылай олох олорон кэлэллэр. Төһөлөөх элбэх көлөһүн тоҕон кэлэллэрэ буолуой дии. Онно кэлэн баран бу икки күҥҥэ киирсээлэр, онно икки күҥҥэ киирсэллэригэр олох хаха эрэ бүтүннүү кинилэри көрөр. Болҕомто барыта кинилэргэ барар. Ол иһин били кып-кыратык туора сыһа хамсаннахтарына хайда эрэ бука баһаалыста кыратык били хайаан хоостук. Холку хоостук сыһыаннаһыахха диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Били баҕар кисе хадьанар кыратык били тутуһан ылыахтарын сөп, кыратык хаҥарсан ылыахтарын сөп. Инник моменнар. А то наһаа били өрө баралларын, конечно, саҥарар а так. Эне холкутук хоостук сыһыаннаһыаххайын. Көрүммүтүн харыстыахха, көрүммүтүн таптыахха, онно боотурдарбытын эмиэ. Бу уоттар биһиэхэ ыһыаҕы оҥороллор, бу уоттар баар буолан биһи ыһыаҕы кэтэһэбит. Онон та көрүммүтүн маннык кытык убаастабытын тиэрдиэххэ диэн ыҥырыахпын баарым. Дьэ, ыһаҕына? Дьэ. Дьэрэ, күрэҕи үөрүүлээх арыллыы чугаһаата. Уонна бу өссө биирдиитэ барыхха диэн буолла уолаттар разминканы сылдьаллар. Вася, Вася, Вася През Захаров. Судьялар барыбанна кэллибит! Судьялар мантан үүрүөхпүт. Көрөбүт, көрөбүт бу. Көрөбүт убайдар. Бу. Бу көстүбэт эйгэ радио үлэһиттэрэ, телевидение үлэһиттэрэ. Уонна Ньургуйаана спорт биир улахан фанаката. Дьэ, дыгыммыт эмиэ буолан кэллэ. Эн тугу күүтэҕин быйылгы дыгынтан? Табастан туран үрүҥ тунах ыһыаҕынан барыгытыр тиистиҥ эҕэрдэ. Биһи тындыгыны сылы быһа күүтэбит, хас сүүмэри бартын кэтээн көрөбүт, боотурдарга ыалдьабыт. Саҕаланна. Уолаттарга этэбин, боотурдарбытыгар кытаатын диэн. Эһигитини бары эдэр ыччат холобур оҥостоллор диэн. Бу күннээҕи олохпутугар дьоҥҥо сыһыаҥҥытынан Хаха эр киһитэ хайдах буолуохтааҕын холобур буолаат диэн. Чөл олоҕу тутуһун бигэ туруктаах буолун. Биһиги көрөөччүлэр бу икки күн көрөммүт дуоһуйуоххайын, ыһытаан-хаһытаан биэриэххэйин. Уонна боотурдарбытыгар күүстээх күрэх көрдөрөрүн курдук өссө биирдэ ыһытаан-хаһытаан бары бииргэ Уруй! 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 Итиэнэ олохойор хонуолаан Мэҥэ улуус төрдө буолбут сириттэн Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан сылдьар Дыгын оонньууларын саамай эдэр кыттааччыты Чурапчы судаарыстыбаннай физическэй култуура уонна спорт институтун устудьуону 19 саастаах Руслан Слепцову. Уус Алдан улууһун дэгиттэр ыччатын Максим Амуоһабаатынан Хотугулуу-Илиҥҥи бэдэрээлинэй университет устудьуонун 24 саастаах Илья Карамзины. Тоҕус томтордоох Чурапчы улууһуттан саҥа кыттааччыны Максим Амуоһабаатынан Хотугулуу-Илиҥҥи бэдэрээлинэй университет устудьуона 22 саастаах Юрий Капилин. Быйылгы Тыгын оонньууларын өссө биир санааты Үрүҥэһэ анал соруктаах отделын байыһын Томпо улууһун ыччатын Арыйаан Мярины Өлөөн улууһуттан төрүттээх 2018, 19, 20 уонна 2023 сыллардааҕы оонньуулар кыттыылаахтары мас тардыһыыга Саха Өрөспүүбүлүкэтин уонна Россия спордун маастара, хапсаҕайга күрэс маастарын, күүс күрэс маастарыгар хандьыдааты Айсен Семеновы! Үрүҥ көрсүн, алтыс төгүлүн оонньууларга кытта тахсар Чурапчы улууһуттан төрүттээх Саха Өрөспүүбүлүкэтин дэгит күрэс мургунун Павел Друзьяновы! Дьокуускай куорат ыччатын Манчаары оонньуулара күрэс сүрүн көрүҥнэригэр мас тардыһыыга оҕолорго кыайыылааҕы, мас тардыһыыга оҕолорго өрөспүүбүлүкэ Россия күрэҕин кыайыылааҕы, өрөспүүбүлүкэ саха дэгит күрэҕин кыайыылааҕын, мас тардыһыыга күрэс мургунун Иван Степановы! Түһүлгэҕэ көрсүм Арассыыйа Саха сирин мас тардыһыыга күрэс мургунун Өлүөхүмэ улууһуттан сылдьар Александр Пшенниковы! Уонна Саха сирин күрэс мургунун Россия биэс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕын, Россия Кубогын икки төгүллээх кыайыылааҕын, Манчаары оонньууларын кыайыылааҕын, Орто Халыма улууһуттан Алекс Үөһээ Бүлүү ыччатын Саха дэгит күрэҕин күрэс мургунун, Саха дэгит күрэһигэр Саха сирин кыайыылааҕын Владимир Шалагоновы! Хотугу дэгит күрэскэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин күрэс мургунун, Тыгын оонньууларын үрүҥ көмүс бириистээҕин, Манчаары оонньуулара күрэс төрүт көрүҥнэригэр Саха дэгит күрэһин икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕын Николай Матаннановы! Түһүлгэҕэ көрсүбүт Сунтаар улууһуттан төрүттээх мас тардыһыыга уонна саха дэгит күрэһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин күрэс мурдунун, Саха сирин саха төрүт күрэһин кыайыылааҕын Тимофей Большаков! Көрсүбүт, Кэбээйи улууһуттан төрүттээх Манчаары оонньуулара күрэс төрүт көрүҥнэригэр атах оонньуутугар ыстаҥаҕа үрүҥ көмүс бириистээҕи Саха Өрөспүүбүлүкэтин түөрт төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕы атах оонньуутугар норуоттар икки ардыларынааҕы турнир икки төгүллээх кыайыылааҕы Тыгын оонньууларыгар төрдүс төгүлүн кыттар Яков Дмитриевич! Түһүлгэҕэ ыҥырабыт Манчаары оонньуулара күрэс төрүт көрүҥнэригэр уолаттарга кыайыылааҕы, өрөспүүбүлүкэ күрэҕин кыайыылааҕы, Бүгүн оонньууларын 2025 сыллааҕы үһүс бириистээх миэстэ хаһаайынын Сунтаар чулуу бөҕөһүн Алексей Соколову! Түһүлгэҕэ көрсөбүт Кэбээйи улууһуттан 2021 сылга уолаттарга Манчаары оонньуулара күрэс төрүт көрүҥнэригэр үрүҥ көмүс бириистээҕи 2022 сыл уолаттарга төрүт тустууга өрөспүүбүлүкэ күрэхтэһиитин кыайыылааҕы 2023 уонна 24 сылларга өрөспүүбүлүкэ бириистээҕи 2024 сыл чемпион кубогын призера 2024 сыл Тыгын оонньууларын үһүс бириистээҕи 25 сыл иккис бириистээҕи Артем Амма улууһуттан мас тардыһыыга Саха сирин күрэхтэһиилэрин бириистээҕин, өрөспүүбүлүкэ мас тардыһыытын чөмпүйэнээтин кыайыылааҕын, эдэр ыччаттарга өрөспүүбүлүкэ күрэхтэрин саха дэгит күрэҕэр кыайыылааҕын, Дыгын оонньууларын 2024 сыл иккис бириистээҕи, 2025 сыл үбүлүөйдээх Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕын Борис Стрижкову! Желаем всем участникам игр Дыгына 2026 года честной и бескомпромиссной борьбы, красивых и зрелищных побед, новых рекордов, а зрителям незабываемых впечатлений. Вайб вообще чөкөй атмосфера маннык ханнык даҕаны күрэххэ эһиги ылыаххыт суоҕа диэбиппит. Директор Воробьев Иван Александрович 100 тыһыынчалаах сертификатынан наҕараадаланыахтаах. Үс төгүл үс көрүҥэр. Дьэрэ үс Билигин төгүл үс. уолаттарбыт ыстанар көрүҥнэригэр 100 Саҕаланан тыһыынчалаах эрэр. бирииһэ олохтоото. Анна Бары Солон, шиповкаларын генеральный директор Анна Николаевна Данилова. 5 минутаҕа Арасбек буларга бириһин биэрдилэр. Артем аныгыска дыгыҥҥа баар буолара буолуо. Явно баар буолуо. Саха мото тэрилтэ. Бу курдук Арасбек булабыт бастаан. Драйби такси компаниятыттан генеральный директор Василий Попов куоластааһыны биллэрбитэ. Балтараа миллион призовой Закулисный вайп өссө биир дьикти көстүүтэ. Уҥа өттүгэр Александр Васильевич Посельскай уонна Алексей Варовский комментаторскайга кэпсиэ олорор. Уолаттар билигин бастыҥ ойуулар олохтоорулар. Баня. Бэйэлэрин разбектарын булаачаллар. Баня уол. Оператор дыһы дьэребит. Хайда үлэ? А? Үлэ үчүгэй Радомир да? Режиссер? Радомир Томский. Режиссерді олора. Онна кулкаакка наушнигынан аппаратынан ыйан кэптен биэрэ турар. Бүгүн? 33 метрен өтүһэн 2 тыһыынча сыллаах Тыгын оонньуута саҕаланна! Эһиги холонугунардан тоҕус талтарынньытын үс сыллаах ууту кыайдаҕа Байбал Турьяна! Байбал Турьяна көрдөрүүтэ 32 метрэ 1 сантиметр. Попытка! Дьарыктаммына саха барабыла киирбит хас биирдии боотур судьуйаҕа бэлэмин биллэрэн хаатар даҕаны илиитин уунан көрдөрүөхтээх. Ону көрдөрбөт түгэнигэр штрафной санкциялар күүтэллэр. Ойбан Степанов! Чохулга дьоҕурдаҕыстанна. Ойбан Степанов көрдөрүүтэ 31 метрэ төрдөөһүттэн тымырды. 35 metre 94 santimetre. Алексей Соломов. Ыстанар Юрий Копылин, Чурапчы чулуута, аан маҥнайгытын Тыгын көрсүөхтэрэ. Попытка. Руслан Слепцов. Бу түһүлгэ эдэр кыттааччыта сүрэхтэрэ ыалдьар Руслан Слепцов холонуута ааҕылынна. Ыстанар секторга Саха дэгиттэрин маастара, Россия Саха мастер маастара Александр Тушенников. Александр Тушенников. Өлүөхүмэ Боотура бастакы холонуута ааҕылынна. Александр Печенников көрдөрүүтэ 32 метрэ 67 сантиметр. Ыстанар секторга Дыгын Ньютон онус төгүлүн кыттааччар Таатталыыла Николай Матаннанов. Николай Матаннана Дыгын Ньютон үс төгүллээх призера, Манчаары Ньютон икки төгүллээх кыайыылааҕа Таатталыыта. Үөһээ Бүлүүттэн төрдүс төгүлүн Дыгын Ньютон кыттар Владимир Соломонов. Бэлэмнэниэҕэ Амма-Аттаҕа Борис Дюшков. Владимир Соломонов Үөһээ Бүлүү Боотура Саха сирин көрөр спорду маста Республика кэпэнчэ сүүрбэбир сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа. Попытка Бэлэмнэнэр Айсен Семенов. Попытка Айсен Семенов! Өлө-өлө! Бүлүү Боотурун тоҕус томторун юларын призера Көрдөрүүтэ 30 миэтэрэ 4,8 сантиметр. Ыстанар Томпо Боотура Ариан Мэлин. Быйылгы Дыгын сүрэхтэнээччилэртэн биирдэстэрэ. Африка бастакы холонууну түмүктүүргэ ыҥыраллар. Сунтаар биир бастыҥ боотура Тимофей Большаков. Тимофей Большаков. Сунтаар улууһуттан бэһис төгүлүн төгүлүн кыттар боотур. Бастакы холонуутун лоп-бааччы толору ыстанна. Тоҕус томтор үс төгүллээх кыайыылааҕа Байбал Грудинов. Маҥнайгы холонуутун көрдөрүүтэ 32 миэтэрэ бэйэм биир сантиметрэ. Байбал Грудинов иккис холонуутун толору ыстанна. Байбал Дурьянов көрдөрүүтүн тупсарда. 32 миэтэрэ 70 сантиметр. Алексей Соколов бастакы холонуута тобуллубата. Онон дэбилисчигэ өлүү наада. Алексей Соколов хомойуох иһин иккис холонуута ааҕыллыбата. Хатылаһыны көрөн баран Алексей Соколов холонуута ааҕыллыбатах биричиинэтэ Разложскай диэн буолла. Ыстанар Иван Степанов Дьокуускай. 31 миэтэрэ төрдөөттөн тымыытык көрдөрүүлэҕэ. Бэлэмнэниэҕэ Дэгит спортивнай клубтан оптокоматтан Алексей Соломонов. Уйбаан Степанов Атас хомморуоҕаны Дьокуускай дьоһуннаҕа. Уолаттарга республика чемпиона призера. Мас тардыыга Россия эдэрдэрин кыайыылаах. Дыгын оонньуутугар үһүс төгүлүн кыттар быраабылбыт Алексей Сазонов, Дэгил спортивнай клуб Орто Халыма. Бэлэмнэниэҕэ Юна спортивнай клубтан Чурапчы чулуута Юрий Копырин. Алексей Сазонов бастакы холонуута көрдөрүллэ 33 метрэ 5 сантиметр. Көрдөрүллэ. Үһүс көрдөрүллэ. Ыҥырыллар Юрий Копырин, Чурапчы. Бэлэмнэнэр Артем Дьяконов, Кэбээйи. Юрий Копырин холонуута ааҕыллыбата. Артем Дьяконов маннарга холонуута Ростовска диэн буолбута. Олордо Гаврилов курдук оҥостон бомбааччы бэлэмнээн тахсыбыт Артем Дьяконов! Холонуутун күүс-көмө бомбааччы толордо. Артем Дьяконов көрдөрүүтэ 35 метрэ 11 сантиметр! Секторга ыстанна Манчаары оонньууларын уонна республика чемпионатын боруонса призера быйылгы Дыгын саамай эдэр кыттааччыта Руслан Слепцов. Ыстанар Александр Кусельников, Өлүөхүмэ Зенит спортивнай клуб. Бастыҥ хотонуттан көрдөрүүтэ 32 метрэ 67 сантиметр. Попытка. Ыстанар секторга ыҥырыллар. Тааттатталыыта Николай Матананов. Николай Матананов бастыҥ хотонуутун көрдөрүүтэ 32 метрэ 38 сантиметр. Бэлэмнэнэр Владимир Соломонов Үөһээ Бүлүү. Попытка иккис холонуу табыллыбата. Владимир Соломонов манна даҕатан эттэххэ, бастакы сүүмэрдиир күрэххэ үс төгүл үстэринэн бэйэтин бастакы көрдөрүүтэ 32 миэтэрэ. Иккис холонуу 100 лоппааччы толору ыстанна. Ыстанар ыллыкка ылыллар. Тыгын оонньуутун былырыыҥҥы кыайыылааҕа Борис Дичков. Владимир Соломонов көрдөрүүтэ 31 миэтэрэ 52 сантиметр. Борис Дичков. Одоро сөбүлэтэ Тыгын оонньуутун кыайыылааҕа 22 Манчаары оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Илья Карамзин аан маҥнайгытын Дыгын оонньуутугар сүрэхтэнэр Уус Алдантан Боотур кыттыбаттаҕа иһин балай да буолла. Онон дьэ быйыл кини толору кыаҕынан Уус Алдан дьонун-сэргэтин сэргэхситиэхтээх. Олону ааҕылынна. Айсен Сэмэнов маҥнайгы холонуутун көрдөрүүтэ 30 миэтэрэ 4 сантиметр. Бэлэмнэнэр Ариан Мерит. Айсен Сэмэнэ Өлөөнөлө Хапсаҕайга Саха илин спорка маастара Мастардыга Россия Саха илин спорка маастара Ыстанар Арыйаан Мэрин Томпо Боотура Арыйаан Мээрин холонуута ааҕыллыбат. Биричиинэтэ разножка. Гера Тимофей Большаков эһиги өрүбүт кытырыттан Тимофей Большаков! Адам спортивнай кулууп Сунтаар улууһа. Көрдөрүүтэ 32 метрэ 84 сантиметр. Байбал Друзьянов бохолонуутунан бастыҥ көрүҥү үс төгүл үс көрүҥүн түмүктээтэ. Ыстанар Алексей Соколов, Боотур спортивнай кулууп Сунтаар. Попытка! Онон Алексей Соколов үс холоруулааҕыттан үһүннэрэ табыллыбата. Сэриэн доҕоттор, судьуйалар баһаарыны ылыннылар. Хомойуох иһин Алексей Соколов холонуута ааҕыллыбат. Сирдэргэ Иван Степанов Хатас нэһилиэгэ Дьоллоох Дьокуускай куорат. Бэлэмнэниэҕэ кэбэйэ кынаттаах кылыыта Яков Дмитриев. Попытка. Онон Иван Степанов үс төгүл үс көрүҥүн 32 миэтэрэ хектар командата бастыыр көрүҥүн түмүктүүр. Алексей Сазонов кэннэ бэлэмнэниэҕэ Юрий Копырин Чурапчы. Попытка! Уонна Алексей Сазонов үс төгүл үс көрүҥүн 34 метрэ 6 сантиметр көрдөрүүлээх түмүктүүр. Уонна Алексей Сазоновка Дохсоҕотостан бэлэхтиэххин Кенеску олоҕор үс төгүл үс көрүҥүн бастыҥ көрдөрүүтүн олохтоото. Алексей Сазонов үһүс холонуута аҕалынна. Билигин көрдөрүүтүн иһитиннэриэхпит. Алексей Сазонов үһүс холонуутун көрдөрүүтэ 34 метрэ 91 сантиметр. Юрий Копырин. Оҕар күүстээх үһүс холонуутун лоппаччы толору ыстанна. Дьайыҥ доҕоттор, судьуйалар баһаарыны ылыннылар. Олороллор Артем Дьяконов, бэлэмнэнэр Руслан Слепцов. Гера Артем Дьяконов. Көрөөччүлэртэн күүс-көмө көрдүүр. Бытара алла да? Бытара алла. Да, нюанстаах баҕайы дорожка да? Маннык түһүү. Быйыл. Ты что, текис болла это? Минимум. Минимум сделай. Үс холонуутун көрдөрүүтэ Хотутту Хаамайанар Боотура Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Хадан спортивнай клуб иитиллээччитэ Руслан Слепцов. Руслан Николай Матанов, Боотур спортивный клуб Таатта. Александр Зелика. Көрдөрүүтүн икки тупсарда. 32 метр 69 сантиметр. Александр Николай Матанов. Басты балаларды көрдөрүүтүн 32 метр 69 сантиметр. Николай Матананов. Владимир Соломонов. Кини бастакы көрдөрүүтэ 31 64 сантиметр. Владимир Соломонов үс толору холонууну оҥорон маҥнайгы көрүҥэр үс төгүл үс көрүҥүн түмүктээтэ. Борис Тишков. Борис Тишков. Амматтаҕа Манчаары жолларын Саҥааччы жолларын кыайыылааҕа, Дыгын жолларын 33 кыайыылааҕа, көрдөрүүтүн истэбит. 32 метрэ 5 сантиметр. Үс төгүл үс көрүҥүн түмүктүүр. Ыҥырыллар Илья Карамзин. Боотур спортивнай клуб бэлэмнэниэҕэ Айсен Сэмэнов, Дэгит спортивнай клуб Өлөөн. Илья Карамзин Мордун лоппаччы түмүктээтэ уонна бастакы сүрэхтэнэр тыгытыгар үс төгүл үс көрүҥүн түмүктээтэ. Бастакы көрүҥ түмүктэнэрэ үс. кыттааччы хаалла. Попытка. Онон Айсен Сэмэнэп 30 метрэ 4 сантиметр көрдөрүүлээх бастакы көрүҥүн үс төгүл үс көрүҥүн түмүктүүр. Секторга ырыллар Томполоотура Ариан Мэрин. Онон Ариан Мэрин көрөөччүлэртэн күүс көрдүүр. Бэлэмнэниэҕэ Тимофей Большаков. Попытка тааҕылынна. Бу иннинэ Илья Мэрин икки холонуута табыллыбатаҕа. Билигин көрдөрүүтүн истиэхпит. 32 метрэ 13 сантиметр. Өссө кыттар Тимофей Большаков үгүс холонуутун көрөбүт уонна бу Үс төгүл үс көрүммүт түмүктэниэҕэ. Иккис көрүммүт тутум эргииригэр киириэхпит. Леонард үс төгүл үс көрүҥүн Тимофей Большаков 32 метрэ 64 сантиметр көрдөрүүлээх түмүктүүр. Уонна көрөөччүлэри кытары ситими олохтуур. Дьэ бары көрдүбүт, абытай тыҥааһыннаах атах оонньуута ааста, үс төгүл үс уота бары таһымнарын көрдөрдүлэр уонна киһи соһуйуоҕун үһүс миэстэҕэ ким таҕыста диэн Алексей Созонов таҕыста. Кини буоллана былырыын 12 сэрэ миэстэ буолбут. Онтон Яков Дмитриев имбиир массыына. Массыына диэн тугуй? Массыына эйигин төрүөххүттэн арыллыр. Үөрэххэр бастакы хардыыларгар массыына илдьэр. Доҕордоһуу дьоллоох түгэннэрин бииргэ атаараҕын. Маҥнайгы тапталга күбэһэ буолар. Дьиэ кэргэҥҥинээн сири-дойдуну дабайарга көмө буолар. Үлэҕэ-хамнаска көмөлөһөр. Массыына диэн тимир көлө эрэ буолбатах. Массыына диэн киһи эрэллээх доҕоро. Ол иһин биһиги кинини ис сүрэхпитинэн талыахтаахпыт. Туймаада Авто Азия киин дойдуларыттан, Америкаттан уонна Дубайтан массыына киллэрэр эдэр тыыннаах хампаанньа. Ону таһынан, массыынаҕытыгар ханнык баҕарар запчаас аҕалаллар. Өскөтүн, эн кинилэртэн массыына сакаастаатаххына, эйиэхэ запчааска 30 бырыһыаннаах чэпчэтии. Олоҕун эрэллээх аргыһа Туймаада Авто. Ыһыаххар көрсөбүн. Серафильм эмиэ убай документалкатын уста сылдьар. Бу это что за арре да тугуй? Black Magic. Black Magic Туарашей Sky. Энды не ынды. Онно биһи табаарыстарбыт бу интектер уже Манчаарыттан спортивнай оонньуулартан быһаһы дьабыт напольнай кондиционердарын Баҕар эмиэ биэриилэргэ өйдөөн көрбүт буолуохтааххыт. Уонна бу курдук биһиги балаакка иһигэр олорон эрэммит бу үлүлүү олоробут. Уоттан монтажта олороллор, тутатына икки монтажердар Николай Турантаев уонна Алгыс Монастырев. Көрөр? Отар. Уопсайынан этэн көрдөххө, Дыгын наһаа түргэтээбит эбит проведениета. Түргэн маайды бүттэ дии. Отон өссө чаас аҥара хойутаатыбыт дии. Дьэ, да өссө хойутаатыбыт да. Аха, эти челленджтери көрөннөрүгүн. Эппиэттээх силиммит Милена Вячеславовна бу кини бар буолан барыта слаженно барар, бартын хонтуруулуу олорор. Project manager. Бу чоккай. Бу вообще be like. Махтал интекторга. Let's. Дьэрэ Көрүҥ сүрүн судьуйата Дмитрий Олегович Савинов старты биэрдэ. Икки мүнүүтэ эргиэллэр уолаттарбыт. Уонна манна даҕатан эттэххинэ, уолаттар иккиэн даҕаны саха дэгит күрэһигэр баай опыттаах боотурдар буолаллар. Этэн аһарбыт курдук, Яков Дмитриев төрдүс төгүрүк кыттааччы буоллаҕына, эдэркээн сааһыгар Уйбаан Степанов. 16 боотур буолуоҕуттан рейтиннэн ааһан кэлэн иккис төгүлүн кыттан күрэхтэһиини киэргэтэр. Үс төгүл үс көрүҥэр Иван Степанов бэйэтин көрдөрүүтүн лаппа тупсарда диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Ол курдук кини 32 метр сантиметр түһэн 11 миэстэ буолла. Манна даҕатан эттэххэ кини былырыын 30 метрин ыстанар буоллаҕына көрдөрүүтүгэр 2 метрини лаппа эттэ. Яков Дмитриев төрт сыл субуруччу улахан утарсыыны көрсүбэккэ үс төгүл үс көрүҥүн бастакынан буолар. Ол гынан манньа атын көрүҥнэргэ уонна билигин кини саамай ыарырҕатар көрүҥэр эргийэ сылдьар олох сыыстарбаппыт уонна сүүмэрдии дьарыктар хайдах ааспыттара түмүгэ манна көстүөҕэ. Яков Дмитриев оннугар Егор Филиппов таххан арыаллаан олорор, онтон Иван Степановка тус тренера Григорий Евсеев таххан арыаллаан сүбэ-ама тириэрдэ олороллор. Кулгаахтаҕынан ииттэхпитинэ бүтэһик 15 секунда хаалла. Уолаттар хастыы эргиир оҥорбуттарын тута сырдатыахпыт. Время! Дьэрэл оҕоттор уолаттарга ытыс тыын бэлэхтиэххэйин. Яков Дмитриев, Уйбан Степанов сэттэ көрүҥтэн икки көрүҥнэрин этэҥҥэ түмүктээтилэр. Уоннаттан саамай сүрүнэ тутум эргиирин толору эргийдилэр. Күн сирин көрбүт Алексей Айсен Сэмэнэп мастардыыга Россия уонна Саха сирин спордун маастара, хапсаҕайга спорт маастара, хапсаҕайга республика 2018 сыллаах аҕыс киилэҕэ призера буолар. Ону таһынан кини мас тардыытыгар 2019 сыллаах республика чөмпүйүөнэ, саха дэгит күрэһигэр тоҕус томтор оонньууларын призера, Бүлүү Боотур улахан түһүлгэтин призера. Онтон 2001 сыллаахха Уус Алдан кэптэнэтигэр күн сирин көрбүт Илья Карамзин быйылгы түһүлгэҕэ улахан түһүлгэҕэ сүрэхтэнэ сылдьар уонна кини эдэркээн сааһыгар күүстээх сүүмэрдээһини Хаалан турар рейтинговай баалларынан путевкаҕа күүскэ киирсэтэлээн үс толору сүүмэрдээһини ааһан кэлэн кыттыыны ыла сылдьар. Илья Карамзин тутум эргииригэр бастыҥ көрдөрүүтэ биэһэн алта эргиири буоллаҕына, Айсен Сэмэнэп биэһэн үс эргиири олохтообута. Дьэрэ, бириэмэ түмүктэннэ. Уонча күндэ хаалан турдаҕына, эдэркээн Уус Алдантан Боотур спортивнай клубтан Илья Карамзин бүдүрүйдэ. Онтон баай опыттаах Айсен Сэмэнэп икки мүнүүтэни толору үлэлээтэ. Чэйиҥ эрэ доҕоттор, уолаттар иккис көрүҥнэригэр икки мүнүүтэлээх бэйэни кытта киирсиигэ тургутуу саҕаланна. Артем Дьяконов, Александр Пшенников. Артем Дьяконов саха дэгит күрэһин спордун маастара. Дыгын оонньуутун 2024, 25 сылларда икки төгүллээх призера, республика эдэрдэрин кыайыылааҕа. Ыччаттарга Манчаары 21 спартакиадатын призера. Тутум эргииригэр кэлиҥҥи сыллар биир бастыҥ көрдөрүүлэрин олохтуудар Артем Дьяконов. Быйылгы сылга төрдүс төгүлүн Дыгын оонньуутугар кыттыыны ыла сылдьар. Онтон кинини кытары сэргэстээх тохтонторго диэн Александр Пшенников Россия Саха сирин мас рестлиҥҥэ спордун маастара, Саха дэгит күрэһин спордун маастара, республика үрүҥ көмүс призера, Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера, Бүлүү Боотурун призера. Дьонон икки ааттаах уоллаах боотурдарбыт эргиирдэрин көрөбүт. Александр Пшенников тус олоҕор бастыҥ көрдөрүүтэ биэһин сэттэ эргиир былырыыҥҥы Дыгыҥҥа биэһин түөрт эргиири олохтообуттан Артем Дьяконов кэлиҥҥи сылларга бастакы сүүмэрдээһиҥҥэ кини 66 эргиир олохтообута. 30 секунда хаалла. Уонна манна көрөөччүлэртэн уолаттарга күүс-көмө өйөбүл наада. Бэлэмнэниэхтэрэ Руслан Слепцов Хатас спортивнай клуб Мэҕэ Арыйаан Мээрин Томпо. Время! Дьаралаҕыттан Артем Дьяконов, Александр Пшенников баай опыттарынан икки мүнүүтэни толору үлэлээтилэр уонна дьэ билигин көрдөрүүлэрин истэбит. Артем Дьяконов көрдөрүүтэ 64 эргиир. Александр Пшенников көрдөрүүтэ 5 эргиир. Уонна уолаттар былырыыҥҥы Дыгын оонньуутун бэйэлэрин тус көрдөрүүлэрин лоп курдук биирдии эргиир тупсардылар. Артем Дьяконов көрөөччүтэ сылтан сыл хаҥаан иһэр. Уонна кини көрөөччүлэртэн мас тардыһыы иннинэ күүс-көмө көрдүүр. Дэрэ, икки мүнүүтэлээх бэйэни кытта киирсии саҕаланна. Арыйаан Мэрин, Руслан Слепцов. Арыйаан Мэрин аан маҥнайгытын Дыгын оонньуутугар сүрэхтэнэр. Томпо улууһун Кэскил сэлиэнньэтиттэн сылдьар мас тардыыга спорт маастара, Манчаары оонньууларын республика уонна Россия боруонса призера. Саха дэгит күрэһигэр кэлэн маҥнайгы сырыытыттан Дыгын оонньуутугар сүүмэрдэнэн үһүс сүүмэрдиир күрэҕи кыайан кэлбитэ. Онтон кинини кытары сэргэстэһэ эргийэр бу түһүлгэ саамай эдэр кыттааччыта Мэҥэ Хаҥаластан Руслан Слепцов. Руслан Слепцов тыһыынча икки тыһыынча алта сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Билигин кини толору 19 сааһыгар сылдьар. Сотору кэминэн кини 20 сааһын туолан дьэ улахан дьоҥҥо толору көһүөхтээх. Республика эдэрдэрин саха дэгит күрэһигэр боруонса призера Манчаары оонньууларын 70 киилэҕэ боруонса призера, улахан дьоҥҥо республика боруонса призера Руслан Слепцов. Дөрөттөн Ариан Мэрин күүскэ турукка киирэн кэлбитэ тута харахха быраҕыллар. Кини күүскэ хаппыт уонна олох ох курдук оҥостон кэлбит. Руслан Слепцов ол кэмҥэ Баһаам бириэмэ хаалан турдаҕына түмүктээтэ, кыра долгуйуу да баара буолуо, эдэркээн уолга өйөбүлбүтүн биллэрэн ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин. Руслан Слепцов 19 сааһыгар бүгүн улахан түһүлгэтигэр үс толору сүүмэрдээһини ааһан кэлэн кытта сылдьар. Арыйаан мэрин икки мүнүүтэни толору үлэлээтэ. Кини тутум эргииргэ бастыҥ көрдөрүүтэ биэһэн эргиирэ буоллаҕына дьэ билигин көрдөрүүтүн истиэхпит. Арыйаан мэрин көрдөрүүтэ биэһэн тоҕус эргиир. Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥаластан көрдөрүүтэ төртөн төрт эргиир. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Бастакы секторга Байбал Друзьянов Чурапчы, иккис секторга Тимофей Большаков Сунтар. Бэлэмнэниэхтэрэ Владимир Шологонов, Алексей Соколов. Дьэ да бу уолаттар билигин 60 эргииргэ лаппа чугаһатар буолуохтаахтар. Тимофей Большаков Сунтаарга быйыл матчаҕа бөҕөнү көтүтэн мас тардыһыыга стартылыммыта. Онтон Байбал Друзьяна бэртэтээҥҥи сылларга биэс төгүл кыттарыгар тоҕус томтор оонньуутун кэнниттэн кэлэн кыттар эбит буоллаҕына кини быйыл уратытык кэллэ алтыс дыгыныгар тоҕус томтор оонньуутун көтүттэ. Уоннаттан уолаттар маннайгы көрүҥнэригэр түмүктэрин сырдатар эбит буоллахпытына, Тимофей Большаков 32 метр 14 сантиметр көрдөрүүлээх бэһис, Байбал Друзьянов 32 метр 70 сантиметр көрдөрүүлээх алтыс. Уолаттар дэ сэргэстэһэ сылдьаллар. 5-6 сыыппараныга батыһыннара сылдьаллар. Тимофей Большаков былырыыҥҥы Дыгыҥҥа олус ситиһиилээхтик кыттан иһэрдэ. Кыратык төнтөрүйэн Бириистээх миэстэҕэ тиксибэтэҕэ Байбал эчэйии кэннэ мас тардыһыытыгар төннөн кэлэн 80 киилэҕэ Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүө буолан баран дьэ саха дэгит күрэһигэр үс толору сүүмэрдээһини ааһан рейтининэн киирэн кыттыыны ыла сылдьар. Дьэ манна бириэмэ биһиэхэ көстүбэт. Сүрүн судьуйа итиннэ мүнүүтэ, мүнүүтэ аҥара уонна 15 сөкүүндэ кэрдиис хааллаҕына иһитинэрэ. Бүтэһик уонча күндэ хаалла, дьэ уолаттар уйаннара-хатаннара биллэр сөкүүндэлэрэ. Время! Дьарабай опыттаах Байбал Друзьяновка уонна Тимофей Большаковка сытыы киирсиини икки мүнүүтэлээх эргиири көрдөрбүттэринэн ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин доҕоттоор. Дьэрэ эргиир саҕаланна. Икки араас сылларга республика чемпионнара. Бүлүү эбэ сүнньүнэн сытар улуустар Үөһээ Бүлүү уонна Олоҥхо дойдута Сунтаар улууһуттан боотурдарбыт эргиирдэрин саҕалаатылар. Владимир Шологонов 2001 сыллаах 25 сааһыгар толору сылдьар уонна кини республика 2021 сыллаах кыайыылааҕа буолан Дыгын оонньуутугар аан маҥнайгытын сүрэхтэммитэ. Күн бүгүн кини төрдүс төгүлүн кэлэн кытта сылдьар. Тутум эргииригэр бастыҥ көрдөрүүтэ 62 эргиир. Онтон Алексей Соколов 2003 сыллаахха Сунтаар улууһун Маар Күөл сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүтэ. Тутум эргииригэр кини бастыҥ тус олоҕор көрдөрүүтэ 68 эргиир, оттон былырыыҥҥы Дыгыҥҥа 67 эргиири олохтоон кини көрүҥ муҥутуур кыайыылааҕа бастыҥ боотурун аатын ылбыта. Эдэркээн сааһыгар кини республика улахан дьоҥҥо чөмпүйүөнэ, призера буолар, төрдүс төгүлүн Дыгын оонньуутугар кыттыыны ыла сылдьар, матчаҕа бөҕө түһүлгэтин кыайыылааҕа, чемпион кубогын икки төгүллээх призера буолар. Дыгын оонньуутун отутус үбүлүөйдээх түһүлгэтин боруонса призера. Бэлэмнэниэхтэрэ Юрий Копырин, Алексей Сазонов. Уонна манна былырыыҥҥы боруонса мэдээли кэппит Алексей Соколов Боотур спортивнай кулууптан үс төгүл үс көрүҥэр олох үс холонуута бэрт кыранан табыллыбакка 16 кыайыы школа сылдьар буоллаҕына Владимир Шологонов үс төгүл үскэ 12 миэстэ уонна 31 метр 74 сантиметр көрдөрүүлээх. Бириэмэ, дэрэ уонна билигин боотурдарбыт көрдөрүүлэрин истиэхпит. Владимир Сологонов, Алексей Соколов иккис көрүҥнэрин түмүктээтилэр. Алексей Соколов түөлбэтиттэн күүс сэниэни көрдүү Сунтаар Маар Күөлүн ыччата. Дьэрээр киир саҕаланна. Ол курдук бастакы секторга Чурапчыттан республика эдэрдэрин 2023 сыллаах Саха дэгит күрэһигэр боруонса призера быйылгы үһүс сүүмэрдиир күрэх дойдутугар ыытыллыбыт Чурапчы туонатыгар ыытыллыбыт сүүмэрдиир күрэх үһүс миэстэлээҕэ Юрий Копырин Төлөй Боотур диэн оттон норуот таптаан ааттыыр Юрий Копырин аан маҥнайгытын Дыгын оонньуутугар сүрэхтэнэ сылдьар. Ону таһынан кини тус бастыҥ көрдөрүүтэ тутум эргииригэр 57 эргиир буолар. Онтон Алексей Сазонов хоту дойду хоһууна Дэгис спортивнай клубтан Хотугу дэгит күрэс бочуоттаах маастара Тутум эргииригэр бастыҥ көрдөрүүтэ 61 эргиир. Уонна кини үс төгүл үс көрүҥүн быйылгы түһүлгэ 34 метр 91 сантиметр көрдөрүүлээх үһүс миэстэлээҕэ. Дьэ уолаттары күүскэ кымньыылыллар кэмнэртэн Юрий Копырин, Алексей Созонов ыалдьааччылара эмиэ күүскэ уолаттары өйөөн биэриэххэйин. Алексей Созонов Бүлүү Боотурун 2025 сыллаах кыайыылааҕа Тыгын оонньуутугар Кини номнуо хотугу дэгит күрэстэн көһөн үһүс сылын кытта сылдьар. Дьэ уонна уолаттар икки мүнүүтэлээх иккис көрүҥнэрин тутум эргиирин этэҥҥэ түмүктээбиттэринэн дохсун ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин. Юрий Копырин Чурапчы, Юный спортивный клуб, Алексей Сазонов, Орто Халыма, Дэгит спортивный клуб. Борис Тришков Амма Николай Матаннанов Таатта эргиирдэрин саҕалаатылар. Билиҥҥи туругунан бастыҥ көрдөрүүлэр 64 эргиир уонна 61 эргиир көрдөрүүлээх үһүскэ Владимир Соломонов, үһүскэ 62 эргиир көрдөрүүлээх Алексей Сазонов, төрдүскэ 61 эргиир көрдөрүүлээх Владимир Соломонов иһэллэр. Дьэ ону бу уолаттар эккирэтэр буолуохтаахтар. Тус олохторугар иккиэн тутум эргииригэр 65 эргиири ыла сылдьыбыт уолаттар. Борис Дюшков былырыын Манчаарыга Дыгын оонньуутун кэнниттэн тиийэн биир нэдиэлэнэн олоҕор бастыҥ көрдөрүүтүн 65 эргиири Манчаары оонньууларыгар олохтообута. Үс төгүл үскэ кини бастыҥ көрдөрүүтэ 33 метрэ 98 сантиметр буоллаҕына, быйылгы түһүлгэҕэ кини 32 метрэ 53 сантиметр түһэн ахсыс миэстэ буолла. Николай Матаннанов 33 метрэ 23 сантиметр түһэн үс төгүл үс көрүҥэр төрдүс миэстэлэннэ. Онон дьэ билигин муҥутуур кыайыылаах өссө даҕаны аата ааттаммакка турар. Онтон Бу уолаттар эргийэн бүппүттэрин кэннэ биһиги Бэргэн оонньууларын наҕараадалааһыныгар киириэхпит. Тутум эргиирин биир кыттааччыттан протеһа түһэриллэн 100% барыта лоп-бааччы быһаарылыннаҕына, тутум эргиирин бастыҥнарын ааттыахпыт. Дэрэ, уолаттар өйөбүл буолар, норуот таптыыр боотурдарыгар ыалдьааччылар ханна баарбытый? Время! Борис Дюшков, Николай Матаннанов! Мичээр Боодур, Хоһуун Боодур билигин көрдөрүүлэрин тута иһитиннэриэхпит. Борис Дюшков көрдөрүүтэ 67 эргиир! Николай Матаннанов көрдөрүүтэ 60 эргиир! Дьэ, Борис Дюшков татылыкка киирбит. Болҕойуҥ! Кэбээйи кынаттаах кылыыта Яков Дмитриев көрдөрүүтэ биэһин сэттэ эргиир. Иван Степанов көрдөрүүтэ биэһин бэс эргиир. Онон уолаттар бэйэлэрин тус олохторугар, спортивнай карьераларыгар көрдөрүүнү спортивнай клубтан быйылгы Не все, что хотели, но нормально. Нормально. Карамзин уонна кинини кытары таххан кини 70 эргиир. Степан Посельский. Атын учалы кэпсэхтээ дөйт бастай көмүтэ. Эйиҥ Боллобатыбыт хомойох эн. Зуукпут тоҕара болла. Билигин сахалыы эрэ бара турар да? Ол иһин билигин сахалыы бара турар. Отон көрөхпүт баҕар бүгүн өссө успейдыахтара дуо? Хасыгыттан тон кэпсиэхтээхпит. А так сахалыытын Александр ыыта олорор. Сахалыытын Александр ыыта олорор. Биһиэхэ Артем Сердюк уонна Игорь Кондаков көмөлөөхтөөхтөр этэ. Алдьархай үчүгэй дьиҥэр комментатордар эбит билигин уолаттары кытта эксперттары кытта кэпсэттим. Олох билиилэрэ, билиилэрэ, көрүүлэрэ дьонну уолаттары билэллэр. Онно спорт, спорка этэргэ ыллы путь соли севичан. Оле үчүгэй баай. Мин хасын ким этэ? Якутия 24 каналы холбоорун дигин да. Кыратык көрүөххэ сөп буолуо. Уонна радиоҕа бэстиин олорор. Радио Коля олорор. Уонна Рома эмиэ көмөлөһөр буолла. Ээ, Рома холбуйбут дии. Оттон биллэн туран быйылгы Дыгын оонньуутугар бу бириистэрэ быйыл аһары үрдээн таһыма үрдээн уолаттарга наһаа улахан эппиэтинэс сүктэриллэн бары олох долгуйа хайыы дьаллара наһаа көстөр. Отон бин санаабар бу бриз баттыыр буллаа дии. Бриз баттыыр бу олох бу маннык айбыт киһи олоҕун оҥостор буллаа дии. Вот бу Дыгын оонньуутун оннуттан маннык Дыгын маннык үрдүк таһымҥа тахсыытыттан биһи бары үөрэбит. Көрөөччүлэр эрэнтэн сүүйэллэр. Оннуттан спортсменнар эмиэ бэйэлэрин бастыҥ көрдөр бастыҥ көрдөрүүлэрин көрдөрүөхтээхтэрин оттон мин көрдөхпүнэ наһаа долгуйа сылдьаллара бу бастыҥ күрэхтэһиилэргэ наһаа көстөр диэн этиэх. Астына көрөр диэхпин баҕарабын оннуттан бу уолаттар бэйэлэрин кытта эрин кэлин түсүһэллэриттэн бу Сдвижков кытта сылдьарын көрөммүн наһаа астынабын. Барыларыгар эрдьэбин, ол эрэн оттон хайдах эрэ чисто человеческий быйыл Матананов кыайан баҕарабын бэйэм. Степан Шадрин төрдүс кыһыылаах миэстэҕэ түбүс. Дьэ, тутуму бары көрдүбүт, олус интэриэһинэйдик ааста. Онон бас тардыһыытыгар Размикална сылдьаллар, икки помоһунан буолуоҕа. Амма ааттааҕа Мичээр Боотур Борис Душков миэстэлэрин ылбыттарын сырдатар буоллахха, Алексей Сазонов Орто Халыма Дэгис спортивнай клуб Алексей Соколов көрдөрүүтэ үһүс бочуоттаах миэстэни ылбыт Артем Дьяконовка сүүрбэ сертификат, иккис бочуоттаах миэстэни ылбыт Алексей Соколовка 30 тыһыынчалаах сертификат. Испания аатыттан. Ону таһынан Саха Ковры компания ойууларын кыайыылааҕа Борис Тишков тус олоҕун бэйэтин көрдөрүүтүн икки эргииринэн тупсарбытынан өссө эргиир күүстээх Саха быраабыланан көҥүл муннуктан киирбит мадьыны захваты ылладаҕына иккис эрийбэккэ хайаабакка дьэбис тэҥҥэлиэхтаахтар. Ол быраабыла дьэ бүгүн олоххо киирэр. Судьуйаларга күүстээх тургутуу турар. Ыраһыыга ыксаата. Икки Өлөксөйдөр киирсэлэригэр Алексей Соколов алдааччылара көтөө! Алексей Соколов орто халыма! О, Геродоттон Николай Матаханов Борис Дышков киирсэлэригэр Борис Дышков алдааччылара бар көтөө! Николай Матаханов! Дәрәкиси сағаланна! Ақсан Николай Матаннанов бастакы мал солкуоттан ылан ахсаана эрэллээхтик бииргэ оҥордо. Онтон икки өлөксөйдөр мотуордаһан билигин стартарынан ылыныахтаахтар. Дара стартарына ахсаан биир Алексей Соколов туолар. Дара стартарына Алексей Соколов! Үс кадалыллыгын аҕайын буоллаҕына дьэ билигин кини икки нол ахсааннаан маннай кэлбитгэ Алексей Сазоновы баайа тутта. Алексей Соколов Бастакы Николай Маданнанов. Байбал Дорузянов бастардыыга. Сирбэккис өрөс төрүт көрүннэрин Манчаары Спартакиадатын аҕуһун киилэҕэтин көмүс призера. Оттон Артем Дьяконов эдэркээн сааһыгар Дыгын оонньуутун боруонсатын үрүҥ көмүс медалын кэппитэ. Дәрес Тардаринна Ахсан Бирнов, Павел Друзьянов. Ол кэмҥэ Чурапчы дьолута Уус Алдан ааттааҕа. Юрий Копырин, Илья Карамзин киирсиилэригэр старт буолбакка олороллор. Манна даҕатан эттэххэ Юрий Копырин аҕатынан Уус Алдантан тардыылаах онон икки Майаҕатта Карамзаннара киирсэллэр. Оттон манна Илья Карамзин күүскэ тигинээн киирбитин көмүскэнэн 1-0 ахсаанынан инники таҕыста Юрий Копырин. Бастакы помост бэлэмнэнэллэр Владимир Сологонов Үөһээ Бүлүү, Иван Степанов Дьокуускай, Байбал Турзянов, Артем Дьяконов иккис мастарыгар олордулар. Бастакы мас кэннэ ахсаан 1-0 Байбал туһугар. Уонна Артем Бодогиҥҥа ыйааһынан лаппаттык. Ол гынан баран 2-0 ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыыны этистэ. Маҥнайгы эргиирин кыайыыттан саҕалыыр Павел Турзянов, Чурапчы, Боотур спортивнай клуб. Иккис помоста Юрий Копырин Чурапчы, Илья Карамзин Боотур спортивнай клуб Усалтан киирсиилэриэр иккис мастара. Бастакы помост Владимир Сологонов Иван Степанов ыҥырыллаллар. Ахсан биир-бииргэ тэннэстэ. Оттон бастакы помостка Владимир Соловонов Үөһээ Бүлүү, Иван Степанов Дьокуускай киирсэ тахаллар. Яра Владимир Соловонов ыалдьааччылара күүскэ хаатаатылар. Трибуна ортоку эрээтиттэн. Онтон Дьокуускай дьоһуннааҕа Дьокуускай чиэһин 31 төгүл ыытыллыбыт Дыгын оонньуутугар икки сылын субуруччу көмүскүүр Уйбаан Степанов ыалдьааччылара баар Гол! Опа! Ахсан 1-0. Мекенти Федоров телефона көһүннэ. Yara күүсүө аҕаланна иккис полоска. 2-1 ахсаанна кыайыыны этистэ. Уонна манна кэргини кыайыттан саҕалыыр Юность спортивнай клубтан Чурапчы чулуута Юрий Копырин. Ол кэмҥэ 2-0 ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыыны этистэ Иван Степанов, Дьокуускай куорат. Арыйаан мээрин ыалдьааччылара бааргыт Мэҥэ Хаҥалас ыччата бу түһүлгэ эдэр кыттааччыта Руслан Слепцов ыалдьааччылара бааргыт Дьэрэ сүүһэбит уонна биир налахсааннан Арыйаан мээрин эрэллээхтик инники таҕыста. Ол дэгит спортивнай кулууптан уон уонтан үһэ кыттааччылар. Ол кэмҥэ икки налахсааннан итэҕэтиилээх кыайыыны этистэ Томпо Боотура Үрүҥ Уолан Арыйаан Мээрин. Уонна маннайгы эргиирин эрэллээх кыайыттан саҕалыыр. Иккис помоска ыҥырыллаллар Тимофей Башуков Сунтар, Яков Дмитриев Кэбээйи. Дмитриев Кэбээйи. Опа! Уһуйааччы уонна үөрэнээччи киирситигэр биир нол ахсаанынан инники таҕыста. Күөх муннуктан өссө төгүл ыҥыраллар. Кэбээйи кынаттаах кылыыһыта Яков Дмитриев. Ол кэмҥэ бастакы помоспутугар бастакы мас кэннэ ахсааннал Яков Дмитриев таҕыстылар. Яра Александр Пшенников ыалдьааччылара үрдээх элбэхтэр. Старт уонна 2-0 ахсааннаан итэҕэтиилээх кыайыыны этистэ. Маҥнайгы киирэр кыайыттан саҕалыыр Дэгис спортивнай кулууп иитиллээччитэ спорт маастара Александр Пшенников. Айсен Семенов маҥнайгы эргиирин бэйэтин көрүҥэр кыайтарыттан саҕалаата. Тимофей Большаковту, Яков Дмитриевду Ахсан 0-0. Бастакы сэрэтии күөх муннуктан киирсэр Кэбээйи кынаттаах кылыһыта Яков Дмитриев кэбэрилиннэ. Бастакы масканна Ахсан 0-1. Ахсаан бастакы масканнан 0-1. Онтон иккис эргиирбит кииситигэр Алексей Соколов маннайгы эргииргэ кыайыылаах. Кини Алексей Солоновы 2-0 ахсаанынан кыайбыта. Онтон Борис Тришков маннайгы эргииргэ Николай Маданнановка 0-2 ахсааннаһа буруйтарбыта. Онон да билигин олус диэн улахан тыҥааһыннаах киирсии бастакы помоска иккис эргиир маннайгы пааратыгар буолар. Баста иккис помоста киирэллэригэр Стардайында стойка. Оттон Тимофей Большаков Яков Дмитриев киселерге стардайында. Тимофей Большакову баһыйа тутта. Дәрес Сардаренна. Уонна Парижиста подписата Караматора сатыян икки ахсаанынан кайынетен үһүс эргииргэ биир кайтарыла биир кайыла кардылы Алексей Соколов үһүс эргииргэ биир кайыла биир кайтарыла тахсар. Иккис помоска Алексей Сазонов Ортоқанова Балтайга эргииргэ Алексей Соколов кеттин ол ахсаанна абырыттарда. Николай Матаннанов Боотур спортивный клубтаатта Борис Дюшкову 2-0 баайы туппута. Дәрәстаттарында уонна бастакы маһы бэт холкуду бэден деккалан ахсааны биирин оҥордо Николай Матаннанов. Дәрәстаттарында уонна 2-0 ахсаанынан иккис дьоһун кыайытын сурунар. Уонна эрэллээхтик үүсэн киирдэ хардырыр Николай Матаннанов. Таатта Боотур спортивный клуб. Алексей Сазонов икки киирнэн икки кыайтарылаах мастардыһытын түмүктүүр. Ол кэмҥэ Байбал Доржанов бэр холкутук ахсааны биир оҥордо. Кыайтарыылаах Артем Дьяконов Маҥнайгы эргииргэ кыайтарыылаах Илья Карамзин киирсиилэрэ буолар. Онтон Чурапчы кулууларыгар стартарыан икки помоонан стартарыылынна. Уонна дьэ Юрий Катерин буолула тутта. Ол гынан ба икки нал ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыны үс эргииргэ икки кыайыылаах ардылыр. Байбал Турзянов Чурапчы. Ол кэннэ Артем Дьяконов биир нал ахсаанынан инники. Бара ол кэннэ Владимир Соломонов улахан утарсыы оҥороотаабат. Арыйан Мээдин биир нал ахсаанынан инники. Икки нал ахсаанынан кыайыыны итистэ. Уонна үһүс эргииргэ икки кыайыылаах ардылыр Томпо Арыйан Мээдин. Икки нал ахсаанынан кыайыыны итистэ. Уонна үһүс эргииргэ хардырыр Артем Дьяконов. Быйылгы тыгыҥҥа сүрэхтэнэр Илья Карамзины иккис кайтарыытыгар суруйда. Илья Степанов Владимир Соломонову баһыйбыта. Ахсаан 1-0. Иван Степанов Россия уолаттарга кыайыылааҕа икки. Тимофей Большаковка Денис Заболоцкай кытары Юрий Михайлов Сефемовлар 2-0 ахсаанынан кыайыыны этэн иккис кыайыытын сурунна. Дьокуускай дьоһуннааҕа Уйбаан Степанов уонна икки эргииринэн Руслан Слепцову бастардыы көрүҥүттэн туоратта. Бастакы сэрэти Айсен Сэмэнэпкэ бэрилиннэ. Манна саха мындыра күүстээбит. Оу, каны Тимофей Барсуков захваты ыытан сэрэтии ылла. Уолаттар биирдии сэрэтиилээхтэр. Маҥнайгы бастарыгар сэрэтиинэн баһарсаары гыннылар. Билигин биирдэ тутан бараннар, бопордаһаннар, киирсиилэрин оҥоруохтаахтар. Онтон иккис помоска икки кыайыылаах опа Оксан 0-1. Күөх муннуктан Тимофей Большаков инники. Yere киирсии саҕаланна. Оксан 0-1. Яков Дмитриев. Спортун маастара кыайан киирсии аҕаланна. Уонна икки нал ахсаанынан кыайыыны түстэ. Хатан спортивнай клубтан Бүлүү Боотурун кыайыылааҕа Сахааччы кыайыылааҕа Тимофей Большаков. Онон да Айсен Сэмэнов бэйэтин көрүҥэ мас тардыһыыга икки икки нал ахсаанынан кыайтарыылаах түмүктээтэ. Александр Пшенников ыалдьааччылара бааргытын. Яков Дмитриев ыалдьааччылара ханна бааргытын? Дьэ, олус элбэхтэр. Яков Дмитриев Кэбээйи чагдаччата атах оонньуутугар Саха спордун маастара уонна 100% кини саха дэгит күрэҕэр спорт маастарын норматын толорон сылдьар. Онон икки Онон икки төрүт көрүҥ спордун маастарын аатын эһиилги тыгыҥҥа кэлэригэр кини илдьэ кэлиэхтээх. Старт барылынна! Яков Дмитриев! Икки малахсаанынан эрэллээх кыайыыны түстэ. Уонна үс эргииргэ икки эрэллээх кыайыылаах хардыылыыр Яков Дмитриев кэрэйи чарбата. Бастакы помоска ыҥырыллаллар. Алексей Соколов Сунтар, Николай Матаннанов Таатта. Иккис помоска Борис Душков Амма, Павел Друзьянов Чурапчы Боотур спортивнай клуб киисиилэрэ. Павел Друзьянов икки чаҕылхай кыайыылаах сылдьар Борис Дюшков биир кыайыы, биир кыайтарыы. Бэйэтэ помоһунан бииртэн киисиилэр. Алексей Соколов төрдүс төгүлүн, Николай Матаннанов онус төгүлүн дөрөс Уонна биирнэ Александр инники таҕыста. Таатта талыыта Николай Матаннанов. Иккис помооспутугар Борис Дюшков, Павел Друзьянов старттара бэриллэрэ чугаата. Дара Алексей Соколовка быраас көмөтө наада буолла. Дара тоҕуһун кыраадыс спорнай. Спорнай бэриллэр сэрэтии кимиэхэ бэриллэрий? Борис Душковка бастакы сэрэтии. Бастакы стартарын ылыммакка бараллар. Барба старт Уонна бэйэтин туһугар бастакы маасырынар Байбал Друзьянов. Алексей Соколов, Николай Матаннанов. Дьэ, манната Алексей Соколов, Николай Матаннанов кыайар түгэнигэр Алексей Соколов үс эргииринэн мастардыы көрүҥүн түмүктээн сарсыҥҥы күнүгэр бэлэмнэниэхтээх. Дара уонна икки ахсааны уочараттаах кыайыта сорунна. Оһуун Боотур Таатта талыта Николай Матаннанов. Иккиэн саха дөлүттэрэ Ахсаан биир-бииргэ! Ахсаан биир-бииргэ тэннэстэ! Сэрэбиэй быраҕыллар. Борис Дышков дьэ уһуктан эрэ курдук көрөбүт. Өссө биирдэ быраҕабыт. Түөлбэ ортотугар түһүөхтээх. Сэрэбиэй Борис Дышков туһугар түстэ. Норуот тапталын ылыан ылбыт боотурдар ол кэмҥэ кикайтарылаах олохтообутугар Артем Дьяконов Юрий Копырин киирсилэригэр ахсаан 1-0 Юрий Копырин Юрий Копырин! Бастакы помоска ыҥыраллар, иккис помоска ыҥыраллар. Дьэрэ доҕоттор, эт саастыы уолаттар, Артем Дьяконов, Юрий Копырин киирсиилэригэр фальстарт баар диэн буолла. Онон ахсаан билиҥҥи туругунан 0-1 күөх муннуктан Уус Алдантан тардыылаах Чурапчы кулууба Юрий Копырин туолар. Эт саастыы уолаттар, эдэр эмэннээх уолаттар, Юрий Копыриҥҥа бастакы сэрэтии бэрилиннэ. Ол кэмҥэ Хатас Хомпору хотойо Уйбаан Степанов алгааччылара бааргытта. Хомполоотура Арыйаан мэрин утары киирдэ. Иккис помоска дьэ кытаанах баарсы уоллара күүтүллэр. Биир да кыайтарыыта оҕолоттор үс эргииргэ көрсөллөр. Бэриллэр түгэнигэ Юрий Копырин боһуйа биир кыайыыны бэрдэрихтэ. Оо, кайя! Арыйаан Мэрэн Түмэр! Иван Саванов көмүскэннэ. Ол гынан баран Арыйаан Мэрэн бастыыр масканна биир мал ахсаанынан минники. Икки мал ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыыны диэн төрдүс эргииргэ хардыылыыр Юрий Копырин. Онон Артем Дьяконов Үһүс эргиир кэннэ мас тардыы көрүҥүн түмүктүүр. Ариан Мээрин үс сүүмэрдиир күрэххэ мас тардыы көрүҥэр олох эрэллээхтик киирсэтэлиир. Бэрэ уонна икки Александр итэҕэтиилээх кыайыылаах төрдүс эргииргэ үс кыайыылаах хардыылыыр Ариан Мээрин Томпо. Уйбаан Степанов төрдүс эргииргэ. Икки кыайыылаах, биир кыайтарыылаах хардыылы. Уолаттар биир кыайбыттара ааҕыы көрдөрөрүнэн сынньаныахтаах уонна Дьэрэ олордобут уонна старт! Ахсаан биир бииргэ! Ахсаан биир бииргэ! Сэрэбэй бараллар. Күөх муннуктан Тимофей Большаков захваталар буолла. Уонна дьоттон бу түгэҥҥэ уолаттарга киниэхэ ыалдьар дьонноро хаһыыта-ыһыта күүс-сэниэ эрэл эбэр буолуохтаах. Тимофей диэн хаһыылар иһиллэллэр. Саша ыалдьааччылара эмиэ олус элбэхтэр. Дьэрэ набордайы барда. Дьорҕойдоһуйа сэрэтии бэриллэр. Мадьыныларга старт! Уонна икки бииргэ ахсааннаах кыайыы төрдүс эргииргэ хардыылыыр Тимофей Большаков. Ол гынан Бандя Сергей. Көбөркүн кэнниттэн сэттэ боотур хааллаҕына өссө күүрээммит үрдээн биэриэхтээх. Бастакы эрэтии Тимофей Большаковка бэрилиннэ. Ырыыстаабыллынна уонна спорнай. Тоҕуһун кыраадыска ким эргинтэй? Сэрэтии бэриллиэхтээх биликкини қара. Кыһыл муннуктан Александр Пшенниковка бастыга эрэти сэрэтиилэринэн биир-бииргэ. Онуттан бу уолаттар күрэхтэһэр бары формаларын барытын тэтим компания Күннээҕи уонна спортивнай таҥаһы Саха сиригэр олоҕун тигэр компания Биир иккигэ саҥа кыайыыны төрдүс эргииргэ хардыылыыр Тимофей Большаков! Адам спортивнай кулууп иитиллээччитэ Амматтан тардыылаах Сунтаар күндү көмүс күтүөтэ Уһун киэҥ киирсиигэ кыайыы этигэр төрдүс эргииргэ хардыылыыр. Бу уолаттар киирсиилэрэ олус диэн тыҥааһыннаахтык ааһар. Ол гынан баран кэлиҥҥи сылларга Яков Дмитриев баһыйа тутааччы. Ол гынан баран дьэ Николай Матаннанов онус төгүлүн кыттар киһи баай опыттаах. Ол курдук оҥостон бэйэтэ бастыҥ түһүлгэҕэ форматыгар кэлбит буолуохтаах. Оттон Байбал Друзьянов үс кыайыылаах, Уйбаан Степанов икки көрүү биир кыайтары. Сэттэ уолтан бэһис эргииргэ хас буолан хаалалларын дьэ көрүөхпүт. Дьэрэ манна Яков Дмитриев, Николай Матаннанов киирсиилэрэ бары болҕомто буолуохтаах. Ол гынан Байбал Друзьянов, Уйбаан Степанов киирсиилэрэ Оксан Мартин! Күөх муннуктан Хатас хамсанан Николай Матаннанов бастакы маска старт Николай Матаннанов биир малахсаанынан инники! Дьэрэ доҕоттор, Яков Дмитриев Николай Матаннанов киирсиилэрэ өссө сытырхайан биэрдэ. Яков билигин тугу толкуйдуур эбитий? Билигин аны захвата Николай Матаннанов ылыаҕа. Онтон Дьэрэ стартанынна! Байбал Кулужанов килэр! Ол гынан Мандер Пасывана бэринэ хоноотоҕо. Дьэрэ утарал исетилиэр. Опа! Икки баласана кыйны түстэ. Уонна бэйс эргиргэ үс кыйыла бир кайтарыла хардылыр. Уйпан Степанов! Хатас хотторун хотойо! Манчаары уонна Россия чемпионаттарын призера буолбута. Юрий Копырин мастардыытыгар эмиэ тахсыылаахтык киирсээччи. Дьэрэ доҕоттор! Яков Дмитриев ыалдьааччылара ханна бааргытый? Николай хайдан олорор. Иккиэн тардаллар. Ол кэмҥэ Юрий Копырин, Арианна Рыдисилери старт Иккис полоска старт Юрий Копырин Арианнарын киирсиилэригэр ахсаан биир нол. Юрий Копырин дуу, Арианнарын дуу. Уолаттар икки юность спорт ораҕайыгар тэбис тэҥҥэ эрчиллэллэр. Хайдах бэлэмнэниилээх кэлбиттэрин Туораттан көппүт дьоно буолуохтаахтар. Юрий Копырин Баалай Алена салалталар. Онтон Арианнарын убайа Афанасий Игнатьев салалтатынан эрчиллэр. Гэрээс Тааттарыанна! Уонна Сойкалбаантаран икки Малахсаанна кыайыыны ситиһэн бэйэс эргилгэ биир төкөйтөрү дааххардыыр Томпо Боотура Арыйаан Мэрин! Юрий Копырин Петр кэннэ мастардыы түһүлгэтин түмүктүүр уолаттарбыт алта буолан хааллылар. Алта. Гэрээс Тардалянна! Уйбас Степанов! Хотос хоппорун хоту! Ол кэннэ Николай Матаннана! Гэрэ икки өттүнэн күөх муннуктан киирсэн боотурдар инники таҕыстылар. Яков Дмитриев-то Уйбан Степанов-то! Старт берилиннэ! Иккинэн Александров кыайыыны түстэ! Дьэ, чиэлэс быраҕыллар. Кэппиэттээх түгэни көрүөхтэрэ. Ол кэмҥэ бары болҕомтону барытын Тимофей Большаков Николай Матаннанов киирситигэ быраҕабыт. Тимофей Большаков Николай Матаннанов уонна эрэл кыымын үөскэппэккэ эрэллээх төрдүс кыайыы төрүччүнэн Николай Матаннанов Дьохуунай мас тардыһыыга тэҥнээҕин булбакка сылдьар. Парапиттара бесантирна бастардыытын түмүктүүрдэрэ Ариан Мэрин! Яскойкаҕа тэҥнээҕэ оҕо эбит Ариан Мэрин. Степана! Дьарастар бэрилиннэ! Уонна! Икки бииргэ Кэнээри чардатын ыччата тоохпор түүн оҕун холбоон бүтэйгэр тылы үһүс иккис бастакы буолбута сүтэрдээннэргэ Кэрээс тардылынна Байбал Торьяна Борова тутта ол гынан барда Ариен Мэрин стойкатын утары удары албас буолбата Бэһис саҕалхай бэйэтэ Ариан Мэрин Томпо Боотура. Дьэрэ уонна уолаттарбыт үс буолан хааллылар. Саха журналистикатын аксакалын кытта Владислав Петрович Коротовтан олоробун. Убай көмө үтүөр элигэбит. Хайдаҕай? Ыһыах уопсайынан үчүгэй. Огынамма бу Дыгын оонньуутугар биһигини наһаа хааччахтаан ыраахтан үлэлиирбит көрөөччүгэ даҕаны бэйэбитигэр даҕаны быһытэри биһиги күрэхтэһии ис тыынын накаалын хабаанын кыайан көрбөппүт. Ол иһин бу Дьиэҕэ телевизорынан көрүллүүһү мантан инньэ. Астына чаа кэлбэккин да? Сотору кэлбэт буолуо. Хаһыс дыгыҥыный? Күүрбэттэн таххаһыл манна ыһыаҕы көрбөккө бу хонууга атаарабын. Ээ, ото мин эмиэ буоларым буолар. Мин ахсыс төгүлүм эбитти. Ахсыс төгүлүм эбитти. Үүрбэттэн тахха. Үүрбэттэн тахха. Жить, жить, жить и работать. Кэннилэр көрөөччү бөҕөтөлөрө. Быһа үһүс миэстэ буолуоҕа. Далестар Полунда! Ахсаан бастакы мас кэннэ 1-0 Яков Дмитриев туһугар. Ол гынан баран дьэ билигин Саха сирин чемпионатын Манчаары спартакиадатын Россия чемпионатын боруонсата Арыйан мээрин тугура толкуйдаан таххыах буолуохтаах. Захваты иһиттэн ылла. Яков Дмитриев дьэ билигин стартыгар ылар түгэнигэр балаһыанньатын лаппа тупсарыыга үлэлиэхтээх. Яков Дмитриев тус тренеринэн билигин күүскэ үлэлээбит Дыгын оонньуутун бэс төгүллээх кыайыылааҕа Егор Филиппов. Оттон мас өттүгэр кинилэрчигэр Иннокентий Федоров. Кэрэ Ахсан биир-бииргэ! Ахсан биир-бииргэ! Ол сыгара мөркүөнү таһаарар. Сэрэбиэй быраҕылынна. Манна сөдөн судья фальстарт баар диэн биллэрдэ. Онон ахсаан уларыйбат. Яков Дмитриев Арыйааннары Ахсаан биир бииргэ. Яратаҕара Арыйааннарын Күөх муннуктан Арыйаан мэрин захваталар буолла. Баай опытты Дара Яков Дмитриевті Арыйаан мэрин Яков Дмитриев! Кини икки саанынан Николай Матаннанов карабыттарбыта. Онон бастакы көмөнө тэҥҥэ түмүктээбитинэн Дохсун ытыстаан бэлэхтиэхин Яков Дмитриевка. Арыйаан Мээрин билигин да сотору кэминэн Николай Матаннанов тыынара киирсэрэ хаалла. Бу киирсиини элбэх киһи күүппүт буолуохтаах. Николай Матаннанов уонна Ариан Мээрин 31 төгүл оонньуутун бастакы көрөр түмүктүүр киирсиитэ. Сарсын 12 чаастан оҕунан ытыы буолуоҕа. Ол кэннэ 400 метрэҕэ сүүрүү, Албас харата хапсаҕай уонна таас көтөҕүүтүнэн түмүктээн 31 төгүл бастыҥ боотурун ааттыахпыт. Николай Маганаров ана Ахсан Уонна Томпо чулуу боотурдара Үс хадаллатат эригэр үһүс баарылаах киирсиилэрэ. Ханааһыннаах киирсии ахсаана биир-бииргэ. Николай Матананов маннык киирсиилэри олус элбэҕи ааспыт буолуохтаах. Арыйан Мээрин эмиэ 90 киилэҕэ Манчаарылар республикаҕа киирсиэҕэ. Дойду аттахтарыттан да хайдах курдук таҥааннаах киирсиигэ киирсиитин көрүөхпүт. Бастакы Абытайдаах тыҥааһыннаахтыгаста. Ол курдук Владимир Никитин комментаторскайга Александр Посельскай кытта олороннор мастар дыһытын көрдүлэр уонна кэпсээтилэр. Дьэ туох буоланы кэпсээрэ. Отолох Ата кии соһуйба. Николай Матанана бастаата кии улаана. Тимир оннугу кэтэстэхпит үһүдэ опыттаах тоқтаах урутуркаттан мастардыгар онно тэһимиин мастардыгыгын тимир дакаастаата Иккис былаанатан Ариан Мэрин Ариан Мэрин э иккис Яков буолла Яков Дмитриев Яков Дмитриев ынтык эппит маһан онтон кии Соҕор онно токайыр. Үчүгэй үлэ барбыт. Тренер үчүгэй үлэни ыыппыттар. Уонна ким Ария мэрин тоһүс буолла. Төшү, шү бай кисилери көдөдүлэ уоттар. Оннук кута хасыҥҥыны кэтэһэ буонна. Онно күн-дьыл туруга уолаттар туруктара ген хайдаҕа ен көрдөххүнэ. Уоттар туруктара олох үчүгэй дьэ. Бирииһэ да улахан, хадара уоттар олох жестко бары заряженныйдар. Оннотон маска быраатым табаарыһым ити Сдвижков хоторообутуттан хайаатым бэйэм землягым ким былаана бии землягым Большаков үчүгэйдик киристэ ким былаана хайаата буолаах ки где-то бэһи алты син буолла буолаах үчүгэй туоҕа үчүгэй тутума да үчүгэй ыстаныыта да үчүгэй маһыгар эмиэ куһаҕаны орто киристэ Көрөөччүлэр отон үрүҥ тунах ыһыах кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Онотон чуолаан спорт фанаттарын, Дыгын фанаттарын буолта. Этэҥҥэ то Дыгыммыт этэҥҥэ травмата суох чиэһинэй киирсилэри ото зрелищный киирсилэри кэтэһэр буолла. Тимир Сыдыкбеков Мэҥэ Хаҥалас оҕолорго оҕолору билигин иитэр олох массово диэххэ сөп Мэҥэ Хаҥаластар оҕолору сотору оҕолору олох жестко тахсыахтара. Ол манна эпикэлы тустууга Дагестан диэки көрдүктэ билиҥҥи диэтэххэ ааспыкка комментарий ыла сылдьыбытым отборочнайы көрбүт буоллаххытына эһиги өйдүүргүт буолуо. Хайдах тыгын аастыный? Бастакы күнэ. Бастакы күнэ дьэ. Бастакы күнэ ото бириис улааппыта биллэр. Судьялар сөпкө гыналлар, кытаанахтык көрөллөр. Тэрээһинэ үчүгэй. Манна киирии ыйын өттүн кытаанахтык көрдүлэр. Ала биэрдьиктаах эрэ буол секундан да буол, тренер да буол биэрдьигэ ол киирбэккин. Төннө төттөрү төннө-төннө биэрдьиктаах кэлэллэр. Уонна манна олох күрэхтэр зона чугаһаппаттара үчүгэй баайа. Биһигини устааччылары эмиэ били көрө сыттылар. Барыбытын уурэн көбүспүттэрэ. Это хөп дии. Хөп. Ону, ону таһынан ити разножка чааһын эмиэ справедливо көрдүлэр дии саныыбын. Олох кытаанахтык көрдөхтөрүнэ бэрээдэк хааланар буоллаҕа дии. Оннук Аны разножкалааннар элбэх киһи хайата да? Оттон Соколов конкретно 16 буолла. Үс попыткатын үһүннэри. Сөп. Бүгүн олсунан ти бэргэннэри мекатык тарыйан аастаххына туох аҕыс уолтан икки уолун разножкаҕа хайаатылар эмиэ иккиэннэрин тэптилэр. Сөп. Онон разножка көрбүттэрэ үчүгэй дии саныыбын. Холобур мээрин олох анньамакка кииристэ. Хэттэ куруук. Аха. Матанаана панньаммыта, Дмитрий панньаммыта ди. Тоҕо куду интэриэһинэй. Уонна оттон үс төгүл үс төгүл үскэ тутумҥа ынырыктык таххыбыт результаттара дии. Тутумҥа эгин хөп. Ону примерно манык урукку бу отбор кэннэрин былырыҥҥы дыгыны манык результаттарын хунаммын хас биирдии спортсмен личкатын манна хорунатылаатым аа личкаларын. Оны бары тэҥ хоҥоскудуктар ха. Только хапсаҕайга уонна маска ким кимиэхэ түбэспитэ уонна ох ити үс көрүҥ дьылын оҥорор. Холу таастар эмиэ сүүстэ хаҕалаан сүүс отукка дылы диэбит курдук буолуоҕа. Примерно. Онотон бэбэр эмиэ хаҥа опыт буоллаҕа дии. Бастаан оҕолорго сылдьан билигин уже Руслаҥҥа бу информация очко ааҕа сылдьабын. Дыгын түһүгэтигэр оттон эмиэ кыра-кыратык үктэнэн билсиһэн эрэбин. Урут 2 023 үскэ Давыдка сылдьыбытым дии, Давыдка. Ол кэттэн лабыһаҥардыы кэллэҕим дии. Дьэ үчүгэй баҕайы. То уолга эдэр уол хаама эдэр кытааччыт 19-таах уолга үөрэ-көтө киирсэрин баҕарабын. Кини бэйэтин көрдөрүөн, билиһиннэриэн наада буола түһүлгэҕэ, бар дьонугар. Өп онон олох өссө даҕаны биһиэхэ күн түгэҕэ буоллаа дии. Батта. Билиҥҥи дыгыҥҥа кыттар уолаттартан эрдэ бэргэннээн баран тахсыбыт уолаттар кимнээҕий? Аты Иван Степанов уонна Руслан Слепцов. Ити уолаттар бааллар. Бэргэҥҥэ аан бастакытынтан эрдэ киирсэ Арсен Федоров баар, Мэҥэбит уола эмиэ только кини бу дыгын бурсиҥҥа наа киирсэр эрээри пока путевка илик. Сөп. Уоннаттан Попов Дамир эмиэ бу бастакы бэргэннэргэ Мэҥэ Хаҥалас уола эмиэ үчүгэйдик киирсибитэ. Миэстэлэспит үсүһэр киирбитэ финалга кэлэн. Только кэнники билигин многоборьета пока дьарыгын арый хайаан сылдьар, тохтото сылдьар кэмнэрэ. Ол курдук Хассын. Аха. Ассынга диэри. Оҕолон күүтэллэр Күүтэн. Тэтэҥҥэ. О, ай кай кай. Ай кай кай. Ай кай кай. Уолаттар Пахари. Пахари. Бу дьыллар. Тохтор көстүбэт. Көстүбэт күүс уолаттара. Бу бабы. Күнүстэри түүннэри. Ханы заха. Шы, этэнде. Жакна жан да гириар. Дырт нам кыралар. Тайм бес спорт бар хор. Ото дыгынен хайдах көрдүң? Дыгыны оттон үлэлии сылдьар буолан били поверхностно диэххэ. Тэрээһин үлэтэ элбээтигит ту хамаандаҕыт хайдах ту? Хамаанда элбээтэ, расстановка игин били ханна эрэ барьердарга атын эппиэтинэстээхтэр, бу сыанаҕа атын эппиэтинэстээхтэр буолан арый. Быйыл өссө ылсыы буолла да күүскэ. Ылаайы олох ди. Мантан киэһэ үлэлиибит даш. Бугу ота баа буоланнар отон бартай сып-сап чып-чап курдук барда. Мини бу ачкылаар Аа, мин эмиэ олох аҥаарыттым айдым быһыылаах. Это кыра бар быһыылаах да. Сэр Иван Прокопьевич эҕэрдэлиибин бастакы күн этэҥҥэ түмүктэммитинэн уонна бу хаҥа таһымҥа тахсыбыт элбэх уларыылардаах дыгын буолла дии. Ол курдук бастакы күнү эн хайдах сыаналыыгыный уонна бэйэҥ тугу бэлиэтээн көрдүҥ бүгүҥҥү күн түмүгүнэн? То күрэхтэһиибит этэҥҥэ бастакы күнэ түмүктэннэ диэххэ сөп уонна Оттон бу хаамай биһиэхэ основной бу туох тэрийээччилэргэ буолла. Тэрийээччи өттүттэн эттэххэ, күрэхтэһии бу манна зритель киирээһинин дьон-сэргэ били аккредитацияны ааспатах дьон киирээһинэ, дьоҥҥо мэһэйдээһинэ ол улахан мэһэйи оҥорор дии. Урукку сылларга хаһан да кыаллыбатах туох кыһалҕа диэххэ. Билигин да оттон бастакы үс төгүл үскэ иһин тута сатаатыбыт. Онтон хим биир хим биир адьатаннар икки кордону адьатан киирдилэр диэххэ сөп. Оны үрдээх ыарахан ити чааһыгар уонна оттон судейство өттүн судейство олох кытаанахтык суттаата уонна олох быраабылаттан ханна да халбаннаабакка холура ити аҥардас Алексей Соколов ылан көрүөххэ диэ биир эмиэ фаворит этэ буолла диэн там би тренерден суоттана дьуут Уубуппаларба. Аны ити хомойуох иһин үс попытка диэн то бу улахан була. 16 миэстэ. Үрдээх улахан охсуулаах булар. Ким эйигин соһуттаный манна? Онтон соһуйуу диэнтэн Яков Дмитриев маска Тон һылта сыл аайы күрэхтэн күрэх аайы эбиллэн иһэрэ көстөр. Яков онтон үрдээх үчүгэй киисилэри көрдөрдө. Ваня Степанов Москва олоҕо үчүгэйдик кииристэ диэн билиэти көрдүм. Ыарахаттары ыарахан диэбэккэ. Алексей Сазонов ыстаныытыгар олоҕо үчүгэйдик ыстанна 34. Холобура Соколов ити ыстаммыттарын ылан көрдөххө 34. Басып аппыкката 34-тэн тахханы түспүт эбит. Холобура инэн суоттаатахха холобура төрдүс иҥин буолуон сөп этэ буолла ыстаныытыгар. Оттон ити эдэр уолаттар бу хаҥа кытта бастакыларын кытта уолаттар кыратык ыгылыннылар быһылаах. Ким Слепцов Руслан холобура тутумҥа охтоолло да уонна Хэрбиэ маска үрдээх ыараханнык түбэспит. Аны Илья Карамзин эмиэ олох арыллыбата хаһан даҕаны уолаттар бары манна кэлэн ыстаныыларын тупсардылар. Кини отбордуга ыстаммыттарын кыайан ыстаммата. Так кини туруга дьиҥэ үчүгэй этэ. Аны бу оттон улахан күрэх тыына уолбутун хам баттаата дуу диэн анаала киирэллэр. Оттон ити маһыгар буоллар тарбаҕар трамбалаах сылдьар. Онтон кэлэ киирэн манна ити үчүгэй киисилэри көрдөрбүтэ эмиэ кэрэхсэбиллээх диэн. Отон элбэх күрэхтэһиини аастаҕыҥ дии. Хэттэ төгүллээх кыайыылаах буолуоҥ иннинэ өссө хаста да призердуугун, ол иннинэ өссө эмиэ элбэхтэ кыттаҕын. Онтон бу хаҥа кыттааччы уолаттар долгуйууну ааһалларыгар туох нааданы кинилэргэ? Биһи даҕаны долгуйар этибит буоллаа дии. Ону ону барытын киирэн аастаххына эрэ билэҕин буоллаа дии. Онтон сылтан сыл киһи уптуран, холобура биһи кырдьык үрдээх миэхэ мин бэйэм ону биллэҕим дии. Үрдээхтик долгуйа. Оттон баҕар сорохтор долгуйбаттара буолуо. Олох утуйбакка да кэлээччибин манна. Үрдээх ыарахан буолааччы. Онон та киһи киһи араас буолаа дии. Ону мин иннэ кыайан этэр кыам суох. Онтон киһи бэйэтин эмиэ бэйэтин кытта үлэлэһиэхтээх дии аныыбын. Холобура, оттон блин ана үөрэхтээх дьону кытта үлэлээн, уоскуйан, налыйан, холобура, сөптөөх суолу тобулан хайыахха ити бу ыарахан кэмнэри ааһыахха сөп, тумнуохха сөп диэн. Онтон хаһыс дыгынтан киһи дьэ олох ситэн психологически бэлэм буолан, дьэ олох самай билэ пикалы билиҥ аныгытылын така праймыгар дьаханнык сырытыттан киирэрий? Миэнэ наһаа уһун буолла. Өрө өттү. Уоттар эдэр уоттар наһаа ыксыллар. Ыксыллар. Холобура мин ол хаас ахсыс тохсус дыгыммар кыайдаҕым ди иккиспит холобура. Ахсыс Ахсыс аҕыс сыл аҕыс сыл. Тонна перерывтаата. Иннэ тон туох. Мин буоллар били наһаа туохха ыһыртаам баттабылга ыһыртаам дии кыайан били явный лидер баар этэ була Николай Николай Дьяконов ол киһини ким да холобура мин ханаабар да кини кыайар ханаам кыайбат этэ короче онтон дьэ ити били төрдүс буолан хайааһыным охсуулаах буолбута төрдүс место буолаабытым 2006-ҕа Онтон дьэ толкуй киирэн бу анаан дьарыктанан иһин. Онтон холобура киһи дьарыктаах, киһи үчүгэй турукка сылдьар буоллаҕына, кырдьык бэйэтигэр эрэллээх соҕус буолар эбит. То урукку инники сылларга били анал дьарыга суох киирсэр этибит буола. Дьэ иккис буоллахпына да нормально диye кутуйбут. Онтон да ити барыта күүркэйэн, хайаан, анаан дьарыктанан. Онтон кэнники кырдьык киһи бу кыайдаҕына иҥин холобура ситиһии кэллэҕинэ иҥин бэйэтигэр били туох киирэн булай дии уверенность киирэр эрэл эрэл киирэр эрэллээх буоллахха дьэ кырдьык кыттарга олох чэпчэки ол кэнниттэн 90 иҥин дыгыннар олох туохтар этэ чэпчэкилэр но бүтэһик дыгын конечно ыарахан психологически ыарахан этэ Уонна били билиҥҥи хайда эрэ холооһоҥҥо көрдөхпүнэ онус төгүлүн кыттар боотурдар хайда эрэ били бүтүк түмүктээн эрэр бүтэн эрэр дииллэр дии олору били Николай Матананов онус төгүлүн кыттар дии Варданян ахсыһын кыттар икки сылга түппүтэ онтон Варданян онус сылынан түмүктээбитэ Ноговицын онус сылыгар бастаабыта дии онон туох тиһаныгын били Николай Матананов түмүктүүр дуу өссө да илик дуу онтон түһүггэ көрдөрүө ону Түһүккэ хайдах көрдөрөртөн ону быһаарыыны ылынара буолуо. Ата оттон туохха сылдьабыт? Олох пике на пределе олох на грани диэбит курдук. Онтон пока тэҥҥэ, онтон улаханнаах баппыппа хасыҥҥы күн көрдөрүө. Онтон до конца үлэлиибит сирби. Мин көрдөхпүнэ Коля өссө хаһан да барыга хуа диэн хайдара. Кини курдук фанат уонна стабильный уонна били туох дииллэр этэй бэрээдэктээх киһи олох аҕыйах. Антон туоха бу бүгүн оонньуута кэнники сылларга били туга таһыма дьон интэриэһэ улаатан били уотарга эппиэтинэс наһаа улаатта. Ол ону бардым манна сүгэһэр гына сүгэһэ дьаллар дьэ. Ол иһин кинилэргэ икки төгүл ыарахан буолар. Ол иһин били ити уон сылынан иһин уота уже били туохтара бүтэр. Ресурсалара диэби курдук маннык били наһаа эппиэтинэскэ өр кэмҥэ сылдьан тутуллан бэйэлэрин формаларыгар тута сылдьан аны билигин отбордар бааллар дьэ. Ити отбордар эмиэ холобура эбии туох буолар булаа дии. Эппиэтинэс таһаҕас буолаллар. Ону ити кинилэр итини ааһалларыгар эмиэ туспа туох буолар. Урут биһи сылга биирдэ эрэ күрэхтэһэр этибит буолар. Многоборье биирдэ эрэ буолар, дыгыҥҥа эрэ буолар. Аны ханна даҕаны кими да кытта күрэхтэспэккин диэбит курдук кыһын холобура. Эрэ Манчаары эрэ буолла Манчаарыга холобура күрэх. Онно аны көрүҥнэр атыттар буолар. Уотарга билигин кырдьык уустук ыарахан. Бу уоннуу сыл тулуйа сылдьар уотарбыт биһиэхэ дьиҥэ. улахан геройдар диэххэ. Оннук тоҕо буолла дии. Биһиэхэ тыыннаах бу Дыгын оонньуутун сирэйдэрэ буолла. Тибилигин күрэхтэһэ сылдьар уонна уон сылынараа түттэ. Били холобура эдэр уолаттарбыт тиийбиппатта. Эдэр уолаттарбыт Артем Дьяконов, Алексей Соколов игин диэбиппатта. Тойда бу уже төрдүс дыгыннара буолар була. Эмиэ уже элбэх тугу манна багажта дьонно Оны уже дыгын призердара олох кыайыттан бии хардыы холобура Артем чугас сыртаҕа быннинээҥҥи дыгыннарга. Билигин даҕаны хаҥа ыччаттар эмиэ өһүрдээх олох бары харахтар умайа сылдьар. Онон көрөргө астык баар. Уоттара Уонна бу дьон сэргэ баара ыалдьаллара. Наһаа үчүгэй дии. Олохтон устолору дии. Ойоҕоһунан кэннинэн бары турдулар дии. Наһаа үчүгэй оҕо. Уоттарга, уоттар да бээлэрэ бу ситими туталлар холобура. Көрөөччүнү, ыалдьааччыны уонна спортсмен бээлэрин кытта ситимнииллэр. Онтойдоро наһаа үчүгэй бile күрэхтэһии тыынын биэрэр. Уоттарга эмиэ махтал. Ити эмиэ бэйэтэ туспа үлэ буолла дии. Аҥардас бу киирэн күрэхтэһии эрэ буолбакка, күүһү уоҕары көрдөрүү буолбакка, бу дьону-сэргэни кытта эмиэ ситим көстүүтэ эмиэ манна баар. Наһаа үчүгэй Дыгын оонньууларын бастакы күнүн көрдүбүт, астынныбыт, дуоһуйдубут. Халлаан да үчүгэй баайтык туран биэрдэ, уолтар да үчүгэй баайтык кииристилэр. Интэриэһинэй киирсиилэр этилэр. Барыта киһи көһүппэтэх түттэн бааллар, уолаттар рекордторун тупсараллар, хомойор түгэннэр эмиэ элбэхтэр этилэр. Ол эрэн, биһиги бу хамаандабытынан төһө кыалларын эһиэхэ көрдөрө сырдата сатаатыбыт уонна протоколу бу эһиги иннигитигэр көрөҕүт бүгүҥҥү бастакы күн түмүгүн уонна хасын отон түһүлгэ кимиэхэ тосхойор эбитий хасын түһүлгэ кимиэхэ биэрэр эбитий хасыҥҥа диэри көсөхө диэри let's.